Nie wiem, co się dzieje. Ja panią słyszę. Czy pani mnie słyszy? Dzień dobry, ja słyszę, ale nie widzę. Pani Beata Morawiec, a tu Waldek Żurek. Tak. Cześć, Waldek Żurek. Nie, widzę, że tak powiem, słyszę cię, ale nie widzę, nie mogę się, nie wiem, co zrobić, żeby było widać mnie. Wiesz co, ale wydaje mi się, że tam jest kwestia wpuszczenia, a masz kamerkę na dole ekranu, tam masz stop wideo. Jeżeli to jest przekreślone, to cię nie widać. Jeżeli klikniesz na to, to uwolnisz kamerkę. Ale wiesz, właśnie wyłączone jest stop wideo i dalej nie widzę. Więc nie wiem, o co im biega tutaj, Może jest tak, kurczę. że on jeszcze nie wpuścił. Pojawia się informacja o tym, że macie Państwo słabą jakość połączenia i z tego powodu jest ograniczony jasne. dostęp do wideo. Dobra. To trudno, to będziemy się słyszeć w takim razie, nie będziemy się widzieć. Dzień dobry Państwu. Bardzo proszę o zajmowanie miejsc. Rozpoczynamy posiedzenie naszego zespołu. Do KPA. Ja już legislatorem jestem umówiona po pierwsze. Dzisiaj? Tak. Z tym po tym spotkaniu. Dobra, to się niestety maseczki tam musimy mieć, bo znowu mówią. No właśnie, no właśnie. Dzień dobry Państwu. Mam zaszczyt jako przewodniczący Parlamentarnego Zespołu Obrony Praworządności otworzyć dzisiejsze posiedzenie zespołu. Tematyka posiedzenia zespołu jest Państwu znana, przedstawiona. Chodzi o aspekty zapaści w wymiarze sprawiedliwości. Szczególnie serdecznie witam przybyłych gości, których za chwilę tak ogólnie przedstawię, a później paneliści będą prezentowani osobiście. Bardzo serdecznie witam panią wicemarszałek Senatu, panią Gabrielę Morawską-Stanecką, wiceprzewodniczącą Parlamentarnego Zespołu. Witam serdecznie panią poseł Kamilę Gasiuk-Pichowicz. Serdecznie witam członków naszego zespołu parlamentarnego, którzy są zarówno tutaj osobiście, jest z nami pan przewodniczący Komisji Ustawodawczej Senatu, pan minister Krzysztof Kwiatkowski, jest z nami pan Leszek Czarnobaj. Wielu posłów i senatorów potwierdziło i są z nami na łączach zdalnych. Proszę Państwa, bardzo dziękuję i serdecznie witam przedstawicieli instytucji, które chciały wziąć udział w posiedzeniu naszego zespołu i bez nich to posiedzenie faktycznie nie miałoby sensu, nie miałoby treści. Są z nami przedstawiciele wolnych sądów, Krajowej Rady Radców Prawnych, Naczelnej Rady Adwokackiej, Izby Adwokackiej w Warszawie,
przedstawicieli Stowarzyszenia Prokuratorów Lex Super Omnia, Forum Obywatelskiego Rozwoju, Stowarzyszenie Sędziów Polskich Justicja, Stowarzyszenie Sędziów Polskich Temis, Stowarzyszenie Adwokackie Defensor Juris, Wydział Prawa Uniwersytetu w Oslo, prezes Instytutu Łukasz Bojarski, przedstawiciele Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, Fundacji Batorego. Także bardzo jeszcze raz dziękuję za tak szeroki odzew na nasze zaproszenie i udział w naszym zespole. Mam nadzieję oczywiście, że głosy, które usłyszymy, będą dla nas konstruktywne, bo nie chodzi tylko o samą diagnozę. I na początku bardzo bym prosił o zabranie głosu panią marszałek Gabrielę Morawską-Stanecką, a później już technicznie poproszę o przedstawianie poszczególnych panelistów, panią wiceprzewodniczącą Kamilę Gasiuk-Pichowicz. Bardzo proszę, pani marszałek. Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie i jestem zaszczycona, że możemy gościć w Senacie takie grono wybitnych prawników i jednocześnie ludzi, którzy cały czas bronią przed zawłaszczaniem wymiar sprawiedliwości. Ta komisja, ten zespół powstał właśnie po to, aby zastanowić się przede wszystkim nad tym, znaczy diagnozować te przypadki zawłaszczania praworządności, łamania praworządności, ale również zdiagnozować i znaleźć rozwiązania na przyszłość, bo cały czas mamy nadzieję, zresztą chyba dlatego jesteśmy w parlamencie i dlatego tutaj jesteśmy, mamy nadzieję, że po następnych wyborach po prostu musimy to wszystko, co w ciągu już 6 lat, jeszcze dochodzą następne lata, zostało zniszczone, żeby to podnieść z gruzów, aby przywrócić etos wymiaru sprawiedliwości, aby przywrócić sędziom, prokuratorom i wszystkim innym organom, które stosują prawo, należny szacunek w tym kraju i na zewnątrz, i za granicą. I jestem pełna podziwu właśnie dla Was, zarówno dla osób, które są pod największą presją, czyli prokuratorów, którym nie możemy zrobić nic innego, tylko się głęboko pokłonić, zdając sobie sprawę z tego, jak instytucjonalnie są powiązani i jak po prostu, pod jaką presją ogromną się znajdują, ale również sędziom, ale również i adwokatom, którzy poświęcili swoją karierę zawodową po to, aby zajmować się obroną praworządności. I truizmem byłoby wymieniać te wszystkie obszary, w których nastąpił zupełnie upadek zasad i norm. Ale warto, tak jak dzisiaj na tym zespole będziemy mówić, warto zwrócić uwagę właśnie na ten aspekt, ile państwo polskie poza tymi kwestiami organizacyjnymi straci finansowo na działaniach, jakie podejmuje obecny minister sprawiedliwości. Zresztą wczorajszy wyrok, myślę, że takich wyroków będzie więcej, pokazuje, jaka to może być skala. Ja nie wierzę, nie liczę na to, że ktokolwiek z tego rządu się obudzi i że komukolwiek te liczby cokolwiek uświadomią, ale liczę na to, że my wszyscy już niedługo wyciągniemy z tego konsekwencje. A dzisiaj przede wszystkim życzę bardzo konstruktywnych obrad zespołowi. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję pani marszałek. Teraz
taka uwaga organizacyjna, zwracam się do członków naszego zespołu. Bardzo proszę tych, którzy jeszcze nie zdążyli zagłosować w sprawie zmiany regulaminu, bardzo bym prosił, ażeby tego dokonać, ponieważ pragniemy, ażeby w skład prezydium wchodziły także osoby, przedstawiciele kół, żeby prezydium było, że tak powiem, takie najbardziej reprezentatywne, jeśli chodzi o zarówno kluby, jak i koła, które uznają prymat konstytucji i które pragną właśnie przywrócenia praworządności, nie godzą się z dotychczasową sytuacją prawną, czy właściwie bezprawiem, które nas tak zalewa. Także to jest taka uwaga organizacyjna. Na następnym posiedzeniu wybierzemy tych dodatkowych wiceprzewodniczących, którzy będą wchodzili w skład prezydium, a w tej chwili bardzo będziemy kontynuować. Jeszcze raz witam wszystkich pozostałych, którzy dotarli do nas w międzyczasie. Są to posłowie Tomasz Zimoch, także także inni posłowie. Nie ma. Także pan przewodniczący Komisji Ustawodawczej Sejmu, kolega poseł Myrcha, bardzo serdecznie witam i poproszę, tak jak już wspomniałem panią poseł wiceprzewodniczącą o prowadzenie poszczególnych paneli. Bardzo proszę. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiejszy dzień będzie nam sponsorowała literka K jak koszty i wokół tego będzie kręcił się tak naprawdę dzisiejszy bardzo ciekawy dzień. Rozpoczynamy właśnie posiedzenie zespołu, które będzie poświęcone zapaści w wymiarze sprawiedliwości, ale przede wszystkim także kosztom tej zapaści. Dzisiaj również odbędzie się posiedzenie Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, które będzie dotyczyło z kolei sprawozdania z wykonania budżetu, a zaledwie wczoraj zapadło kluczowe orzeczenie Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, w którym stwierdzono naruszenie przez obecne władze artykułu 6 Konwencji o ochronie praw człowieka wobec tych wszystkich sędziów, wobec tych sędziów właściwie, którzy zostali usunięci z funkcji prezesów. Przyznano im 20 000 euro odszkodowania i to jest, trzeba powiedzieć wprost, dopiero wierzchołek góry lodowej, bo przypomnijmy, że tych odwołanych prezesów i wiceprezesów jest łącznie 148 i ten rachunek właśnie strat za zmiany Ziobry, za jego szaleństwa polityczne dopiero się otwiera. Szanowni Państwo, co roku na wymiar sprawiedliwości nasz kraj przeznacza kilkanaście miliardów złotych. Jest to prawie 15 miliardów w samym 2020 roku. To jest olbrzymia suma. Od 6 lat o jej przeznaczeniu, o tym, czy te pieniądze wypełniają cele, jakie stawia się tym środkom w budżecie, decyduje jeden polityk. Jest to pan Zbigniew Ziobro i to jest najdłużej funkcjonujący minister sprawiedliwości po 1989 roku. Nikt nie miał tak mocnej pozycji politycznej w ramach rządu i tak właściwie długiego czasu, aby zająć się reformą wymiaru sprawiedliwości, właśnie jak Ziobro, i nikt nie stał się sprawcą tak spektakularnej klęski. Statystyki są nieubłagane. Wymiar sprawiedliwości funkcjonuje coraz gorzej. Obywatele, firmy, przedsiębiorcy coraz dłużej czekają na wyrok. Dlatego zacznijmy od przytoczenia twardych danych, o przedstawienie informacji na temat długości rozpatrywania spraw w sądach w liczbach, w statystykach na przestrzeni ostatnich lat. Bardzo poproszę panią Alicję Defratykę, twórczynię projektu Ciekawe Liczby. Zachęcam serdecznie do obserwowania na Twitterze chociażby. Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie. Ja tutaj spróbuję udostępnić prezentację. Już zaraz powinno być, jest. Wymiar sprawiedliwości działa fatalnie.
I to są słowa Jarosława Kaczyńskiego, które wypowiedział w wywiadzie dla Albikly. I tak, od tego można zacząć. Faktycznie wymiar sprawiedliwości działa fatalnie. Ja zebrałam dane dotyczące średniego czasu trwania postępowań sądowych i kilka różnych danych na bazie tych, które są prezentowane przez Ministerstwo Sprawiedliwości Państwu pokażę. Też powiem, że te dane przez bardzo długi czas nie były publikowane. One zawsze są na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości publikowane koło drugiej połowy lutego za poprzedni rok i ja też o takie dane występowałam w lutym jeszcze przed pandemią. Usłyszałam, że te dane będą publikowane niezwłocznie, czyli powinny być, zakładam, koniec lutego, początek marca. Zaczęła się pandemia, występowałam parę razy z wnioskami o dostęp do informacji publicznej. Zawsze Ministerstwo Sprawiedliwości zasłaniało się pandemią i niemożnością zebrania tych danych, ale te dane powinny być wcześniej. Więc nie było za 2019. Teraz opublikowano bardzo niedawno te dane, więc ktoś dał zielone światło, żeby te dane jednak światło dzienne ujrzały. I to jest zestawienie na bazie oficjalnych danych Ministerstwa Sprawiedliwości z różnych lat, od kiedy tylko były publikowane, jak wydłużył się czas trwania postępowań sądowych w wybranych kategorii w sądach pierwszej instancji. To nie obejmuje pełnego obrazu, ponieważ to jest właśnie tylko pierwsza instancja. Nie ma tutaj danych pokazujących, jak wydłużyły się jeszcze postępowania apelacyjne, czyli nie widać, ile czeka się na uzyskanie prawomocnego wyroku. I prezentując te dane, oczywiście najbardziej szokujące są te dotyczące wzrostu za cały 2015, od 2015 do 2020, kiedy rząd PiS przejął władzę. Oczywiście pojawiały się zarzuty, że to wtedy pandemia, prawda, nie można tych danych za 2020 tak uwzględniać. Ja tylko powiem, że nie można zasłaniać się tylko pandemią i tym, że sądy działały zdalnie i miały utrudniony dostęp, bo inne branże, firmy, szkoły, lekarze jakoś się na tą pracę zdalną przestawiły, a ministerstwo miało też bardzo dużo czasu, żeby przygotować wcześniej cyfryzację, a nie dopiero z tego, co wiem, dzisiaj ma być konferencja poświęcona cyfryzacji sądów. Więc zestawiłam te dane też, żeby pokazać, jak to było 2015-2019, żeby nikt nie mógł mówić, że to tylko te dane są zafałszowane przez pandemię, więc jest obraz jednej kadencji PO-PSL i dokładnie jednej kadencji PiS, plus właśnie ten już kolejny rok 2020. I widzimy, że sprawy, jeśli chodzi o 2015-2020, wydłużyły się praktycznie wszędzie. Czas postępowań sądowych wydłużył się za wyjątkiem spraw karnych. I tu też jest taka ważna uwaga, ponieważ minister Ziobro na konferencjach i w ogóle w różnych wywiadach, których udziela, chwali się, że ale w sprawach karnych ten czas oczekiwania się, czas trwania postępowań się skrócił i że to jest właśnie ważne, że przestępcy szybciej są skazywani, dostają wyroki. Proszę zauważyć, że to skrócenie czasu dotyczy tylko i wyłącznie spraw karnych w sądach okręgowych. To nie dotyczy spraw karnych i wykroczeniowych w sądach rejonowych, gdzie tych spraw jest znacznie więcej, a tam czas się wydłużył. Bo też właśnie zwracam uwagę, bo to, co minister Ziobro powiedział, to jest później powielane, że w sprawach karnych. Nie dotyczy to wszystkich spraw karnych, tylko tego wycinka dotyczącego spraw w sądach okręgowych. Żeby ten obraz był pełniejszy, ja tutaj pokażę jeszcze kilka takich zestawień. Ważne jest też pokazanie liczby spraw, bo oczywiście pojawiają się ktoś, kto próbuje odeprzeć te dane, zawsze jakiś kontrargument znajdzie i mówi, że ale na pewno zwiększyła się liczba spraw, więc jak jest tych spraw więcej, to dlatego te sądy działają wolniej. No nie, tutaj też te dane temu przeczą, bo tych spraw jest mniej albo wydłużyły się w niektórych obszarach nieznacznie. I tak jak Państwo zobaczą, spraw ogółem, to tutaj pokażę na wykresie, gdzie to będzie lepiej widać. To jest średni czas trwania postępowań sądowych w sądach pierwszej instancji dane ogółem i tu jest zestawienie dokładnie, jak wzrastało za tej kadencji PO-PSL, pierwszej kadencji PiS i też jest podany ten rok do 2020. Czyli mamy od 4 miesięcy 4,1 do 4,2, to mamy o 0,1, zaledwie 2% wydłużyły się postępowania
za rządów PO-PSL, natomiast liczba spraw w tamtym czasie wzrosła o 33%, czyli mamy tutaj tych spraw więcej, natomiast 2015, 2019 mamy o 1,6 miesiąca, 38%, a liczba spraw zwiększyła się tylko o 5%, więc widzimy, że praktycznie te proporcje się odwróciły. Także bardzo wydłużył się czas trwania postępowań, a liczba spraw wzrosła w tym czasie nieznacznie. A w tym okresie 2015-2020 widać jeszcze, że nawet nastąpił spadek liczby spraw, bo liczba spraw w tym czasie zmniejszyła się o 8%. To jest bez mała o 500 000 spraw, natomiast wzrost nastąpił o 2,8 miesiąca, aż o 67%. Więc widzimy, jak bardzo to się zmieniło i to dotyczy tych wszystkich spraw w sądach pierwszej instancji. I tutaj zrobiłam takie też zestawienia, żeby pokazać na sądy rejonowe i sądy okręgowe. I widzimy podobne zależności. Wzrost, który był za rządów PO-PSL, jest nieznaczny, jeżeli chodzi o ten czas wydłużenia się trwania postępowań sądowych. To mamy o 3%, liczba spraw w sądach rejonowych o 34% się zwiększyła. Natomiast w sądach rejonowych, czyli te, które właśnie rozwiązują największą liczbę spraw sądowych we wszystkich sprawach ogółem, czyli takie gros, takie, które są najbardziej newralgiczne też dla obywateli, tam trafia najwięcej tych tematów, wydłużyło się o 43% i wzrost o 6% liczby spraw, a o 73% wydłużyły się w tym okresie już za całych tych rządów PiS, a nastąpił również spadek liczby spraw o 7%. I tu jeszcze ostatni z tego typu danych dotyczący sądów okręgowych i jest dość podobna zależność, no tutaj minimalnie mniejsza, też wynika to ze skali pewnie liczby spraw, bo tam mówiliśmy o sprawach w okolicach, prawda, ponad 6 milionów spraw, natomiast tutaj mówimy o setkach. Tutaj liczba spraw zwiększyła się o 7%, z 245 do 262 w tym okresie PO-PSL 2011-2015, natomiast aż do 8,7 miesiąca w sądach okręgowych wydłużyły się, czyli o 0,3 miesiąca. Też liczba spraw spadła w tym okresie zarządów PiS, a w tym całym okresie 2015-2020 to mamy wzrost o 1,6 miesiąca i spadek liczby spraw o 22%. Czyli te wszystkie argumenty, którymi posługuje się minister Ziobro i resort, mówiący o tym, jak to właśnie te sprawy karne, tutaj wrócę do tych wcześniejszych, gdzie to było widać, że ten czas rozpatrywania tych spraw karnych się skrócił. Pamiętajcie Państwo, że to dotyczy tylko tych w sądach okręgowych, a te słupki, jak też popatrzycie na tutaj, celowo w środku jest puste, dlatego że tutaj byłoby tak bardzo dużo danych, że oko już nie zwróciłoby uwagi na te wszystkie cyferki, więc celowo są tylko te lata graniczne już tutaj wpisane o liczbie spraw, że ta liczba spraw rosła w tym okresie 2011-2015, później ten wzrost był znacznie mniejszy, jeżeli chodzi o liczbę spraw, natomiast w tym roku 2020 pandemicznym nastąpił spadek. To, co jest jeszcze bardzo ważne, żeby tutaj powiedzieć, to są dane pokazujące, przepraszam, to nie to, mi się kliknęło to. Średni czas trwania postępowań sądowych w konkretnych tych okresach, czyli do 3 miesięcy, ile spraw było rozpatrywanych, do 6 miesięcy, do 12 miesięcy i powyżej 12 miesięcy. I tutaj też widać bardzo, jak zwiększyła się liczba spraw tych, które są rozpatrywane znacznie dłużej. Kiedy jeszcze w 2011 do 3 miesięcy było 56% spraw, a tych powyżej 12 miesięcy 4,2, to w 2015, czyli jak Platforma z PSL odchodziły już od władzy,
widzimy, że 61%, czyli tutaj zwiększyła się liczba tych spraw, więcej było tych spraw szybciej rozpatrywanych do 3 miesięcy. To było już ponad 61%. Powyżej 12 miesięcy tu mamy 5,8 i proszę zobaczyć, co się dzieje w 2019 i w 2020, kiedy w 2020 roku tych spraw, które były rozpatrywane do 3 miesięcy, było zaledwie 31,1%, czyli to jest praktycznie 2 razy mniej niż w roku 2015, kiedy było 61,2, czyli 2 razy mniej spraw było rozpatrywanych do 3 miesięcy. Natomiast tych spraw powyżej 12 miesięcy było już prawie 12%. To proszę zauważyć, na początku tych spraw było 4,2, 5,8, 9%. Jak to wzrastało? Czyli mamy też bardzo duże wydłużenie się tych, zwiększenie się liczby spraw powyżej 12 miesięcy. Więc w każdym z tych analizowanych obszarów, z której strony by na te dane nie spojrzeć z Ministerstwa Sprawiedliwości, no pokazują, faktycznie potwierdzają słowa Jarosława Kaczyńskiego, że wymiar sprawiedliwości działa fatalnie. I chyba na tym zakończę. Dziękuję za uwagę. Dziękuję bardzo Pani Alicji de Fratyce za zaprezentowanie tych twardych danych, twardych statystyk. Po nich chyba najlepiej widać, że Zbigniew Ziobro jest nie tylko najdłużej funkcjonującym ministrem sprawiedliwości, ale jest i bezsprzecznie najgorszym ministrem sprawiedliwości po prostu w historii Polski. Ale szanowni Państwo, niestety tam, gdzie polityk ponosi klęskę, no to tam obywatele i przedsiębiorcy po prostu ponoszą koszty. O tych budżetowych już wspomniałam. Wszyscy zdajemy sobie również sprawę z tego, że niszczenie praworządności może doprowadzić do wstrzymania wypłaty 770 miliardów złotych z funduszy pomocowych Unii Europejskiej. I w obydwu tych przypadkach znamy przecież konkretne kwoty. Jednocześnie wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że zmiany wprowadzane przez ministra Ziobra, powoływanie sędziów w nielegalnych procedurach, niepewność prawa, to właśnie drastyczne wydłużenie czasu oczekiwania na wyrok powoduje także koszty dla gospodarki i nie da się ich precyzyjnie wyliczyć, ale można podjąć takie próby szacowania tych kosztów i o przedstawienie szacunków, ile zapłaciliśmy za te zmiany, które zostały wprowadzone przez ministra Ziobrę i jakie są koszty zapaści w sądownictwie wywołanej przez rządy Zjednoczonej Prawicy, poproszę pana Marka Tatałę. Ale zanim to nastąpi, bardzo serdecznie chciałem przywitać głównego eksperta naszego zespołu, pana profesora Marka Chmaja, który zawsze jest z nami, służy radą. Bardzo prosimy, panie profesorze, tutaj bliżej do nas. Tu jest wolne miejsce, tak? Tu. Panie profesorze, bardzo prosimy. Bardzo prosimy. I bardzo proszę eksperta o przedstawienie tutaj zagadnienia już zaprezentowanego wstępnie. Bardzo proszę. Dzień dobry Państwu. Dziękuję bardzo za zaproszenie. W Forum Obywatelskiego Rozwoju oczywiście przyglądamy się właśnie także tym gospodarczym aspektom zmian w wymiarze sprawiedliwości. Jeszcze przed 2015 rokiem publikowaliśmy wiele analiz, które pokazywały, że wymiar sprawiedliwości w Polsce potrzebuje realnych reform. Niestety to, z czym mieliśmy do czynienia w ostatnich kilku latach, to jest ruch w przeciwnym kierunku. Z jednej strony niszczenia niezależności sądownictwa, a z drugiej psucia czy jeszcze pogarszania tej sprawności działania sądów. Jeżeli jako ekonomista, patrząc na system wymiaru sprawiedliwości, zarówno ze strony tej niezależności, jak i sprawności, widzę takie dwa modele, które są niekorzystne, a które w Polsce na siebie się nakładają. Jeden to jest, kiedy wymiar sprawiedliwości jest niezależny, ale sądy działają niesprawnie i powolnie i może to prowadzić do złych wyników gospodarczych i do niesprawiedliwości. Jak mówił brytyjski polityk William Ewart Gladstone, justice delayed is justice denied, więc zbyt późne wydanie wyroku może oznaczać właśnie niesprawiedliwość. I drugi model, który też jest groźny, to sprawnie działające sądy,
czyli szybko działające sądy, ale bez niezależności. Często w dyskusjach, tutaj pojawiły się dane krajowe, ale często w dyskusjach takich porównawczych podyskutowane są dane z Doing Business rankingów Banku Światowego i tam w tej kategorii egzekwowania umów, w której oceniane jest, jak szybko spory są rozstrzygane przez sądy, Polska od wielu lat zajmuje dość słabą pozycję, jest to 685 dni i ta liczba nie poprawiła się za rządów Prawa i Sprawiedliwości, choć było bardzo wiele mowy o tak zwanej reformie wymiaru sprawiedliwości. Jednak przestrzegam przed patrzeniem tylko na szybkość, jeżeli oceniamy sądy, ponieważ przed nami dość wysoko w tym rankingu są na przykład Chiny, Rosja, Azerbejdżan. Tam sądy działają bardzo szybko, tylko nie w taki sposób, jaki my tutaj na tej sali chcielibyśmy. Być może rządzący myślą inaczej o tym modelu niezależności sądownictwa. I w Polsce mamy do czynienia z takim najgorszym splotem, to znaczy z jednej strony niszczenie niezależności, a z drugiej pogarszanie sprawności działania sądów. Również z perspektywy ekonomicznej patrzymy na sądy jako instytucje, które rozwiązują różnego rodzaju spory. Są to spory między jednostkami, osobami prywatnymi, osobami fizycznymi, także spory pomiędzy jednostkami a państwem czy między instytucjami państwa. I brak niezależności sądów osłabia je w roli tego bezstronnego arbitra oraz podważa zaufanie do reguł gry i w efekcie osłabia wzrost gospodarczy. Tutaj częstą analogią jest polityka pieniężna, gdzie mamy badania pokazujące, że banki centralne, które działają w sposób niezależny, podnoszą wiarygodność tej polityki pieniężnej i skuteczność działania tej instytucji. Oczywiście w Polsce niezależność banku centralnego też staje się coraz bardziej wątpliwa, więc tych problemów, które są odbite potem w różnych procesach gospodarczych, jest coraz więcej. Jest dość dużo badań pokazujących, jak niezależność sądów wpływa na wzrost gospodarczy i to, co te badania pokazują, to, że szczególnie istotna jest niezależność faktyczna, którą należy oddzielić od takiej niezależności formalnej, bo formalnie mamy w Konstytucji zapisane, że sądy są niezależne, ale faktycznie mamy na przykład przepisy dyscyplinarne, które już na papierze wyglądają źle, ale ich stosowanie, wykorzystywanie tych przepisów dyscyplinarnych w stosunku na przykład do sędziów stosujących prawo Unii Europejskiej, narusza także w ten sposób faktyczny niezależność wymiaru sprawiedliwości. I te badania pokazują, że bardzo ważne są też te sploty, czyli sądy w całym tym systemie instytucji wzajemnego ograniczania, czyli checks and balances w państwie. Bardzo trudno jest podać jedną prostą liczbę dotyczącą tego, jaki jest koszt zmian wprowadzanych przez Prawo i Sprawiedliwość, ale wskażę Państwu parę obszarów procesów gospodarczych, niektórych takich nieoczywistych, o których być może Państwo nie myśleli do tej pory, gdzie te koszty mogą być widoczne, czy gdzie te skutki gospodarcze są widoczne. Najczęściej pokazywaną liczbą, i to jest taka rzecz, która jest najbardziej, myślę, namacalna, jest wpływ wymiaru sprawiedliwości sprawnie działającego na poziom inwestycji w Polsce. I tutaj mamy do czynienia z całkowitą porażką. W tak zwanym planie Morawieckiego zapowiadano, że poziom inwestycji będzie rósł do 25% PKB. To samo powtórzono w Polskim Ładzie. A dlaczego powtórzono w Polskim Ładzie? Ponieważ ten poziom inwestycji w ostatnich latach spada i oscyluje na poziomie 17-18% PKB. Spadliśmy poniżej średniej w Unii Europejskiej. Jesteśmy jednym z gorszych krajów w regionie Europy Środkowo-Wschodniej, więc właśnie w inwestycjach w Polsce może odbijać się zarówno atak na praworządność, jak i ta niesprawność wymiaru sprawiedliwości, bo firmy muszą mieć pewność warunków gry, pewność prawa do tego, żeby nie bać się inwestować. Inny obszar, o którym dość sporo piszemy w raporcie FOR Polska, zastój czy rozwój, praca, praworządność, inwestycje, innowacje, to jest coś, co możemy nazwać demografią firm. W tej sali pewnie i w tym budynku często mówi się o problemach demograficznych związanych z dzietnością czy starzeniem się społeczeństwa, ale w Polsce mamy też problem z tym, że firmy nie chcą rosnąć. Mamy bardzo dużo nadreprezentację mikroprzedsiębiorstw. Ostatnio zmniejszyła się liczba małych i średnich firm i mamy bardzo niewiele dużych firm w porównaniu z rozwiniętymi gospodarkami Europy północno-zachodniej. Bardzo duża reprezentacja tych czyli tych najmniejszych firm, to jest charakterystyka krajów południa, których gospodarki nie są dobrym wzorcem do powielania, ale w tym kierunku pcha nas polityka obecnego rządu. Jak pokazujemy w tym raporcie na podstawie krajów Unii Europejskiej, w krajach, w których poziom praworządności jest wyższy,
odsetek osób zatrudnionych w mikrofirmach jest mniejszy i wtedy te firmy mają też lepsze otoczenie do rozwoju, wiedząc, że to środowisko instytucjonalne związane ze sprawnie działającym wymiarem sprawiedliwości działa lepiej. Więc jeżeli ta polityka będzie kontynuowana, to te firmy nie będą się rozwijać, a to te większe, rosnące firmy są coraz bardziej produktywne i są tym motorem napędowym polskiej gospodarki, tego, żeby Polska mogła dalej doganiać kraje Zachodu. Inny obszar, gdzie te koszty mogą być widoczne, to oczywiście kwestie związane z inwestycjami zagranicznymi. Tutaj jednocześnie część osób pokazuje dane, że wiele inwestycji zagranicznych do Polski w ostatnich latach wpływało, ale pamiętajmy, że inwestycje zagraniczne wiążą się często też z kosztem, to znaczy takiemu inwestorowi państwo musi zaoferować na przykład lepsze warunki, więcej ulg podatkowych, jakieś dodatkowe przywileje. Gdyby otoczenie instytucjonalne było lepsze, czyli koszty z prowadzeniem działalności w Polsce niższe, to te koszty inwestycji przyciąganych do Polski byłyby niższe i my wszyscy jako podatnicy być może mniej byśmy musieli do tego dokładać. Jednocześnie zjawisko trudne do zbadania, bo ono wiąże się z tajemnicą umów czy tajemnicą adwokacką, ale o tym mówi się w środowisku, to znaczy, że są podmioty gospodarcze, które zapisują sobie inną jurysdykcję prawną, jeżeli chodzi o kwestie związane z rozwiązywaniem sporów w umowach zawieranych w Polsce, żeby w jakiś sposób chronić się przed korzystaniem z tak zwanych usług wymiaru sprawiedliwości po reformach wprowadzanych przez Prawo i Sprawiedliwość. Jeszcze inny aspekt to jest innowacyjność i tutaj też są badania pokazujące, że kraje praworządne mają bardziej innowacyjne firmy i bardziej innowacyjne gospodarki, ponieważ innowacje wiążą się z tworzeniem często nowych typów usług, nowych typów produktów i one też często mogą generować różnego rodzaju spory. Jeżeli sądy działają sprawnie, to te spory są szybko rozstrzygane. Jeżeli działają niesprawnie, a jeszcze do tego są zależne politycznie, no to tutaj też jest problem, więc w Polsce bardzo dużo mówimy i rządzący bardzo dużo mówią o poprawie innowacyjności, ale prowadzą politykę, która jest sprzeczna z dążeniem do tego, by Polska była krajem innowacyjnym. I jeszcze ostatni aspekt, który też rzadko się przejawia w debacie publicznej i jest łączony z sądami, ale jest bardzo głośnym tematem, a mianowicie rynek mieszkaniowy. Otóż są badania pokazujące, że sprawnie działające sądy zachęcają do budowania dobrego rynku mieszkań na wynajem. W Polsce wciąż mamy bardzo płytki, słaby ten rynek najmu. I on w jakiejś części wiąże się także z tym, że zarówno najemca, jak i wynajmujący mają niepewność, czy ta umowa będzie stosowana, czy będzie można łatwo wyegzekwować jej zapisy przed sądem. Były badania w różnych krajach Europy Południowej, w których sądy też działają w sposób powolny, niesprawny i tam właśnie wychodziło, że to między innymi ta niesprawność sądów zniechęca ludzi do wynajmowania mieszkań, czy także najemców do tego, żeby wynajmować mieszkania, a nie je kupować. I to są różnego rodzaju koszty, które one nie będą widoczne w jednym roku, ale myślę, że to, o czym mówimy często w forze i też nasz główny ekonomista Sławomir Dudek, który jest tutaj członkiem zespołu ekspertów przy marszałku Senatu, bardzo często wspomina, że polityka gospodarcza powinna być prowadzona ponad jedną kadencję. Ta polityka, którą prowadzi Prawo i Sprawiedliwość, jest nakierowana na najbliższe wybory i nie ma tutaj myślenia o tych długofalowych skutkach tych złych zmian, a one po prostu sprawią, że Polska będzie coraz wolniej doganiać kraje Zachodu i jak pokazaliśmy w naszym raporcie, bez sprawnie działających sądów w Polsce nie będzie wyższego poziomu inwestycji, nie będzie poprawy innowacyjności i w pewnym punkcie po prostu się zatrzymamy i przestaniemy doganiać Niemcy czy inne bogatsze kraje Zachodu i to jest ten koszt, który poniesiemy nie tylko my, ale też kolejne pokolenia. Ale podsumowując już, cieszę się, że dziękuję za zaproszenie i cieszę się, że ten temat także gospodarczy został tutaj poruszony, bo myślę, że wiele pracy jeszcze przed nami, zarówno w tym zespole, jak i w innych gremiach, żeby z jednej strony wymyślić plan, jak te wszystkie złe zmiany w wymiarze sprawiedliwości, także w prokuraturze odkręcić, a z drugiej jak sprawić, żebyśmy nie wracali do punktu z 2015 roku, jeżeli chodzi o efektywność działania sądów, ale żebyśmy realnie sprawili, że te sądy będą działać sprawniej po prawdziwych reformach wymiaru sprawiedliwości, a nie tych antyreformach, które zaserwowali nam w ostatnich latach rządzący. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu Markowi Tatalesz za przedstawienie tych szacunków, wskazanie zagrożeń wpływających na koszty, które ponosimy wszyscy, zapaści w wymiarze sprawiedliwości. Szanowni Państwo, chyba od dzisiaj moglibyśmy mówić z powodzeniem o panu ministrze Ziobro, nasz drogi minister Ziobro, bo gdy sumujemy te wszystkie koszty, które dla nas wszystkich, dla obywateli spowodowała jego polityka, to ja myślę, że nie ma drugiego takiego ministra, którego działania wywołałyby tak wiele kosztów i które kosztowałyby nas po prostu więcej. Okazuje się, że jeden pan Sasin i jego 70 milionów złotych wydane na wybory kopertowe to naprawdę jest nic w porównaniu z rachunkiem właśnie za działalność resortu, który jest kierowany przez pana Zbigniewa Ziobrę. I gdy znamy już w tym momencie taki big picture, takie dane, szacunki na temat zapaści w wymiarze sprawiedliwości i skali kosztów, jakie to wywołuje, to warto teraz odwołać się właśnie do praktyków, do samych sędziów, którzy na co dzień zmagają się właśnie z koniecznością pracy w tym coraz gorzej funkcjonującym obszarze państwa. I poproszę teraz panią sędzię Beatę Morabiec o kilka słów na temat prawdziwego stanu wymiaru sprawiedliwości i tych wszystkich zagrożeń, które wiążą się właśnie z manipulowaniem, z przedstawianiem nieprawdziwych danych, statystyk przez Ministerstwo Sprawiedliwości. Dzień dobry, witam Państwa, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie i bardzo chętnie wypowiem się na temat tego, w jaki sposób manipuluje się statystyką królową nauk po to, żeby niszczyć polski wymiar sprawiedliwości. Jeżeli ktoś od lat, tak jak ja, bo przecież od wielu lat już pełniłam funkcję w wymiarze sprawiedliwości różnego rodzaju, od sądu rejonowego po okręgowy i byłam też w Krajowej Radzie Sądownictwa, więc miałam możliwość oceniania tego, co działo się również w całym kraju, to co się dzieje ostatnio, po prostu powoduje, że włosy stają na głowie. Wykorzystuje się statystykę nie tylko po to, by tworzyć błędny obraz rzeczywistych zmian w wymiarze sprawiedliwości, ale po to, by niszczyć polski wymiar sprawiedliwości. Proszę zwrócić uwagę na to, że manipulacja danymi, jak i odpowiednie zadawanie pytań, które pozwalają na wyciągnięcie oczekiwanych wniosków, doprowadziło między innymi do odwołania prawie 150 prezesów i wiceprezesów sądów, bo przecież w taki sposób minister sprawiedliwości uzasadniał te odwołania. No oczywiście uzasadniał je tylko w internecie, informując, prawda, o tym, że dokonał takiej zmiany, zaś w decyzji odwołującej żadnych uzasadnień nie było. Natomiast zawsze potrafiono przekręcić tak dane statystyczne, aby uzasadnić złą pracą sądu, konieczność odwołania konkretnego prezesa z funkcji, choć zadania te ustalenia były oczywiście nierzetelne. Bardzo piękny przykład to przykład w mojej sprawie, gdzie w postępowaniu ochrony dóbr osobistych domagaliśmy się tych statystyk, które miały podobno stanowić o tym, że wyniki Sądu Okręgowego w Krakowie przez ostatnie 3 lata sprawowania przeze mnie funkcji prezesa były niesatysfakcjonujące resort, prawda, i że one były złe. Do końca procesu, a nawet do dzisiaj, pomimo tego, że oczekiwaliśmy dołączenia przez ministerstwo tego rodzaju wyliczeń i danych statystycznych, te dane nie wpłynęły. Tu generalnie jest ogromne pole do manipulacji. Mówimy, pani, która była moim przedmówcą, bardzo pięknie pokazała, jak procentowo wygląda zaległość w rozpoznawaniu spraw i jak wydłużył się czas postępowania. My to liczymy troszkę inaczej. My to nie liczymy procentowo, my to liczymy w miesiącach, prawda? I nazywamy to wskaźnikiem sprawności postępowania, który, że tak powiem, świadczy o tym, jak długo w poszczególnych latach te sprawy się toczą. Na ostatniej stronie prezentacji już takie dane były podane, natomiast ja bym chciała w takiej mikroskali Państwu powiedzieć, czyli w skali dotyczącej tylko Sądu Apelacyjnego w Krakowie, czy apelacji krakowskiej i tylko w sprawach K. I tylko w latach 2018-2020 sprawność postępowania zmalała o 2,8 miesiąca. Więc w związku z tym odpowiednia symulacja, odpowiednio zadane pytanie, odpowiednio przedstawione dane pozwalają na
wyciągnięcie takiego wniosku, jakiego oczekuje zadający pytanie. Jest to bardzo nierzetelne, co teraz dzieje się w Ministerstwie Sprawiedliwości. Bardzo późno dostajemy jakiekolwiek dane dotyczące tego, co dzieje się w naszych sądach, sądach okręgowych, apelacyjnych, nie mówiąc już o tym, że sędziowie tak naprawdę do danych statystycznych z całej Polski dostępu nie mają. Natomiast patrząc z punktu widzenia już praktyka na to, jaki wpływ to wszystko, co się dzieje naokoło w ramach statystyki ma na pracę sędziego i w jaki sposób, że tak powiem, dezorganizuje jego pracę, to podam Państwu taki bardzo prosty przykład. Na podstawie właśnie takich wyliczeń prezesi sądów wydają zarządzenia, mocą których na przykład polecają sędziom załatwić na konkretnym posiedzeniu, na konkretnej wokandzie konkretną ilość spraw. Ja już nie mówię, że sztuka cierpi. Nie mówię o tym, że polecić umieszczenie sprawy na wokandzie, czy też w konkretnym dniu na posiedzeniu od razu zadecyduje o tym, że ta sprawa zostanie załatwiona. Oczywiście, że nie. Ale my nie jesteśmy pracownikami jak pracującymi na taśmie w montażowni. Każda sprawa jest inna, każda sprawa wymaga innego nakładu pracy. Organizacja pracy jest beznadziejna. Nie możemy sobie pozwolić na to, aby decydować o czasie naszych postępowań, co naprawdę prowadzi do tego, że te postępowania trwają dłużej, bo nie jesteśmy gospodarzami własnych referatów. Natomiast uzasadnieniem właśnie do podejmowania takich działań nadzorczych są te statystyki, o których cały czas mówimy. Statystyka może i jest królową nauk, ale dobra organizacja pracy jest podstawą, szczególnie w sądownictwie. Poza tym, proszę Państwa, zwróćcie uwagę na jedno. Zarządzanie taką jednostką organizacyjną jak sąd wcale nie należy do prostych. Tutaj sędzią się jest, prezesem się bywa. Więc w związku z tym pracujemy z ludźmi, którzy nie są nam, że tak powiem, podlegli jak urzędnicy. Pracujemy z ludźmi, którzy muszą czuć powagę sprawowanego urzędu i dbać o dobro wymiaru sprawiedliwości, nie czując się narażanym na ciągłe ataki i ciągłe dyspozycje wydawane na piśmie czy też ustnie. My wszyscy naprawdę jesteśmy odpowiedzialni za swoje działania i robimy to, co do nas należy w sposób jak najbardziej rzetelny. Natomiast prowadzenie tego rodzaju polityki w zarządzaniu sądami niestety jest dodatkowym elementem destrukcji wymiaru sprawiedliwości. Nie mówiąc o tym, i wspomnę o tym tylko na koniec, ponieważ przepraszam Państwa bardzo, za 5 minut muszę już być na sali rozpraw, więc już nie będę mogła z Państwem zostać, ale chciałam zwrócić uwagę na jeszcze jeden aspekt tych statystyk. Statystyki decydują również o obsadzie poszczególnych sądów, o tym, ilu sędziów, w którym wydziale, na której instancji i w którym sądzie będzie orzekać. Oczywiście braki wywołane działalnością neo-KRS-u i opieszałością prezydenta i brakiem, że tak powiem, chęci do występowania w konkursach przez sędziów, którzy nie chcą stawać przez neo-KRS, uzupełniane są delegacjami, które, jak wiemy, nie do końca są zgodne z literą prawa i z konstytucją, bo znowu dochodzi do decyzji ministra. Te delegacje udzielane są na zasadzie decyzji ministra. Są to delegacje bardzo często czasowe, ale czasami bezterminowe. W każdej chwili sędzia z delegacji może być odwołany. Ale manipulacja statystykami prowadzi do tego, że bardzo często w poszczególnych wydziałach, w poszczególnych sądach te limity etatowe są wykorzystywane w sposób nieefektywny. Także musimy przestać patrzeć tak bardzo ślepo na statystyki przedstawiane przez Ministerstwo Sprawiedliwości, dlatego że one są nierzetelne. Należy patrzeć dokładnie na suche liczby, które są bezwzględne i które bardzo pięknie pokazują, w jaki sposób przez ostatnie 5 lat doprowadzono do tego, że teraz przez wiele, wiele lat następnych będziemy nadrabiać zaległości, będziemy musieli walczyć z podwójnym obciążeniem i będziemy musieli pracować jeszcze ciężej niż teraz to robimy, a jak sami Państwo wiecie, praca sędziego, która jest bardzo odpowiedzialna i która jest bardzo stresująca, tak naprawdę nigdy się nie kończy.
Mam nadzieję, że te wszystkie działania, które teraz są podejmowane przez Senat, jak i przez państwa senatorów i posłów, będą prowadziły do tego, że reforma sprawiedliwości wreszcie stanie się realną, a nie dojdzie do ostatniego jej etapu, który zapowiada aktualnie rządząca partia, czyli do spłaszczenia struktur, bo wtedy to już będzie totalna zapaść wymiaru sprawiedliwości. Dziękuję Państwu za uwagę i przepraszam, że nie mogę z Państwem dłużej zostać. Dziękuję, do widzenia. Dziękujemy bardzo za te niezwykle ciekawe informacje, ale szanowni Państwo, my doskonale wiemy, że konsekwencją zmian w sądownictwie, które były wprowadzane przez obecne władze, są nie tylko koszty finansowe. To niszczenie praworządności skutkuje także takim prześladowaniem sędziów oraz wywieraniem na nich coraz większej presji politycznej. To jest, mówiąc wprost, cios w samo serce wymiaru sprawiedliwości. Cios, który będzie miał bardzo poważne konsekwencje dla wszystkich obywateli. O tym zapewne długo mógłby nam opowiadać nasz następny prelegent, pan sędzia Waldemar Żurek. Jednocześnie my też mamy także świadomość tego, że te prześladowania, które dotykają sędziów, one to jest tylko taki jeden z objawów bardzo poważnej choroby, na którą cierpi wymiar sprawiedliwości pod rządami Zbigniewa Ziobry. Innym objawem są właśnie nielegalne procedury. Powoływanie sędziów przez ciało, którego skład jest niezgodny z konstytucją. W procedurach, które bardzo często bywają pozorne, obarczone bardzo poważnymi wadami, takimi jak na przykład brak kontrasygnaty premiera przy ogłaszaniu konkursów, brak możliwości odwoływania się od decyzji. To są tylko naprawdę niektóre z nich. I ja bardzo proszę pana sędziego Waldemara Żurka o przedstawienie informacji o tym, jakie mają one i jakie będą miały w przyszłości skutki dla całego wymiaru sprawiedliwości, ale przede wszystkim dla obywateli. To są proste pytania. Czy wyrok wydał sędzia? Czy to w ogóle jest wyrok, czy to jest jakiś świstek papieru? Kiedy będę miał pewność, że otrzymany papier jest wyrokiem, który zapewnia mi ostateczne, prawomocne rozstrzygnięcie spornej, interesującej mnie kwestii? Bardzo proszę o zabranie głosu przez pana sędziego Waldemara Żurka. Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Bardzo bym prosił o jakąś zwrotną informację. Czy Państwo słyszycie dobrze mój głos w tym momencie, zanim zacznę? Bardzo dobrze słyszymy. Pozdrawiamy. Dziękuję serdecznie. Nie mogłem niestety osobiście się stawić. Jutro mam bardzo obszerną wokandę. Wczoraj również miałem, więc niestety czas mi nie pozwolił, żeby być z Państwem osobiście. Proszę, gdybym wydłużał nadmiernie swoją wypowiedź, bardzo proszę prowadzących, by dyscyplinowali mnie, dlatego że tych spraw niestety jest coraz więcej. Ja będę się starał mówić o konkretnych przykładach. Ale zanim zacznę, chciałbym jeszcze nawiązać do tej... Mamy sporo czasu, także proszę się nie ograniczać. Dobrze, bardzo dziękuję panie przewodniczący. Chciałbym jeszcze nawiązać do wypowiedzi moich poprzedników odnośnie tej manipulacji statystyką. Dlaczego? Wprowadzono w międzyczasie szereg zmian, na przykład kodeksu postępowania cywilnego i wiem, że te zmiany są bardzo negatywnie oceniane przez strony, pełnomocników stron, ale także przez samych sędziów. Dam Państwu przykład tak zwanych zażaleń poziomych. O co chodzi? Chodzi o to, że ustawodawca dzisiaj, widząc co dzieje się w systemie, wprowadza takie rozwiązania, gdzie rozstrzygnięcie sędziego sądu pierwszej instancji rozpoznają zażalenie na to rozstrzygnięcie jego koledzy z tego samego wydziału. Ja mam na przykład zagadnienie spraw frankowych, gdzie rozstrzygam w kwestii zabezpieczenia, gdzie strona walczy o zmianę zasad kredytu frankowego, czy też unieważnienie umowy i domaga się zabezpieczenia, które jest dla niej niezwykle istotne, bo to jest kwestia wstrzymania płatności rat do banku, a dzisiaj jeszcze pandemia bardzo pogłębiła tą sytuację kredytobiorców, tą trudną sytuację i nagle się okazuje, że rozstrzygnięcie, zażalenie na moje rozstrzygnięcie rozpoznaje sąd w tym samym wydziale, w składzie trzyosobowym. Jak to mówią pełnomocnicy, jednego dnia ja rozpoznaję zażalenie na moje rozstrzygnięcie mojej koleżanki, a kolejnego dnia ona rozpoznaje zażalenie na moje rozstrzygnięcie.
Strony widzą w tym potworne niebezpieczeństwo, bo są osoby z jednego wydziału. Nawet jeżeli my działamy w absolutnie dobrej wierze, to odbiór społeczny tego typu działań jest bardzo niedobry. Uważa się, że to tworzy się pewną fikcję dwuinstancyjności po to tylko, by przyspieszyć statystycznie rozpoznanie sprawy. Na dodatek wchodzą jeszcze nowe zmiany w procedurze, które pozwolą w sądach odwoławczych właściwie zmaksymalizować orzekanie w składach jednoosobowych na posiedzeniach niejawnych. I to jest, proszę Państwa, bardzo niebezpieczne, bo to narusza konstytucyjną zasadę jawności sprawy sądowej, ale te jednoosobowe składy, zwłaszcza gdy mamy już w systemie bardzo dużą grupę tak zwanych neosędziów i nadal maszynę losującą, jak my to nazywamy, czyli system losowego przydziału spraw, to może powodować bardzo niebezpieczne sytuacje z punktu widzenia podejrzeń, że konkretna sprawa trafi do konkretnego sędziego jednoosobowo, który na posiedzeniu niejawnym, bez udziału stron będzie rozstrzygał ten spór. Prosiłbym bardzo, żeby też Wysoka Komisja przyjrzała się tym zagadnieniom, bo one za chwilę staną się masowe. I można powiedzieć, że to jest takie przyzwyczajenie sędziów. Nie będziesz oglądał stron na sali rozpraw, nie będziesz im musiał tłumaczyć, jak i dlaczego podjąłeś taką decyzję. Być może jest to bardzo wygodne, mówię w cudzysłowie, ale to jest potwornie niebezpieczne dla zasady jawności postępowania i też możliwości wpływania na rozstrzygnięcie konkretnej sprawy. Teraz przejdę już do tego, o co pani przewodnicząca mnie poprosiła, anonsując teraz moje wejście na spotkanie z państwem. Mianowicie, jakie będą skutki, bo oczywiście jakie będą skutki, gdy w systemie orzeczenia będą wydawać osoby, których status jest bardzo wątpliwy, status jako sędziów. Ja tylko Państwu zasygnalizuję, że mamy już kilka orzeczeń Naczelnego Sądu Administracyjnego, które uchyliły uchwały tak zwanego neo-KRS-u. Ja się będę trzymał cały czas tej nazwy, bo uważam, że jest to organ nielegalnie powołany. I wyraźnie w uzasadnieniu wskazano, że nie ma konstytucyjnie prawidłowo powołanego organu takiego jak Krajowa Rada Sądownictwa. I oczywiście muszę powiedzieć jeszcze to jedno zdanie, że prezydent nominując musi mieć wniosek legalnego organu. Tam jest wyraźnie wskazane wniosek i wręczenie nominacji, czyli sędziego w Polsce. Jeżeli nie ma tego wniosku, samo wręczenie nominacji nie czyni sędziego. Mamy też u państwa w Senacie bardzo ciekawą opinię, ona teraz jest chyba opublikowana w Państwie i Prawie, prawników z Uniwersytetu Gdańskiego. Bardzo bym prosił, żeby ta opinia była bardzo wnikliwie analizowana. Pan profesor Grajewski oraz profesor Uziębło wyrazili tam sformułowanie właśnie o swego rodzaju dublerach w neo-KRS-ie, więc podważają to wyraźnie. Jest też opinia profesora Piotrowskiego, złożona również, to są opinie złożone do tego projektu ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa, którą przygotowuje Senat. Wyraźnie mówisz, że nie ma legalnego organu, więc parafrazując teorię owoców zatrutego drzewa, no taki organ, jak nie jest legalny, nie może stworzyć legalnego wniosku o nominację. I co teraz się dzieje na arenie sądów europejskich? Mamy już orzeczenie Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w sprawie Xeroflor i ono dotyczy Trybunału Konstytucyjnego, ale możemy tu zastosować niewątpliwie analogię, która przełoży się na to. Sąd Europejski powiedział, że jeżeli zasiadał tak zwany sędzia dubler w Trybunale Konstytucyjnym, nie mamy sądu w rozumieniu prawa europejskiego, a zatem nie mamy wyroku. I teraz przechodzę na to, co jest niezwykle ważne dla obywateli. Z mojego podwórka aktualnie mamy w sądach dziesiątki tysięcy, a czekają nas setki tysięcy spraw frankowiczów. Banki, radcy, którzy reprezentują, adwokaci, którzy reprezentują banki, wyraźnie zapowiadają, że w przypadku zakończenia spraw frankowych, które mogłyby być dla nich niekorzystne, będą kwestionować składy orzekające, tam gdzie orzekali sędziowie dublerzy, bo jest to najprostszy sposób do obalenia takiego orzeczenia. I wyobraźmy sobie teraz takiego konsumenta,
który rozpoczął batalię ogromnym nakładem sił i środków, bo te sprawy wymagają kosztownych opinii, wynajęcia adwokatów, wpisów sądowych i taka strona dostanie wyrok, który będzie wyrokiem na przykład prawomocnym. Wyrok w sądzie drugiej instancji, apelacyjnym. Okaże się, że tam zasiada sędzia dubler, czy też neosędzia i zostanie zakwestionowany ten wyrok na forum europejskim, czy też pójdą pytania prejudycjalne banków jeszcze w trakcie procesu o to, jaki jest status tych sędziów. Jeśli się okaże, że ten status, a wszystko na to wskazuje, bo takie mamy do tej pory sygnały w postaci opinii rzeczników generalnych. Okaże się, że ten status zostanie podważony, to setki tysięcy spraw będą musiały zostać powtórzone, być może. To za tym się będą kryły odszkodowania ogromne, bo strona nie jest winna temu, że tutaj przedstawiciele państwa wprowadzają tak wadliwe prawo. Mamy wreszcie ostatnio, jakbyście państwo zwrócili uwagę, opinię rzecznika generalnego Bobka w sprawach dotyczących tak zwanych stałych delegacji ministerialnych. To jest, jak wiemy, opinia Rzecznika Generalnego przygotowuje grunt pod orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Rzecznik powiedział, że sędziowie pozostający na łasce i niełasce ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, nie mają atrybutu niezawisłości. W każdym sądzie takich sędziów jest bardzo wielu, zarówno w sprawach cywilnych, jak i w sprawach karnych. O ile w sprawach cywilnych, jak wiemy, może dojść do zmiany sędziego w przypadku, gdyby się okazało, że sędzia orzekający nie jest legalnie powołanym sędzią, nie ma atrybutu niezawisłości. Możemy podmienić sędziego, który będzie kontynuował tą sprawę. O tyle w wielu sprawach karnych postępowania będą musiały zacząć się od początku. Z jednej strony jest to ogromny koszt dla państwa, zagrożenie, że przestępcy nie zostaną osądzeni, bo przedawnieniu ulegną ich sprawy, ale wreszcie te osoby, które miały być uniewinnione, będą miały roszczenia do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka o przewlekłość postępowania w ich sprawach. Ale także te osoby, które są przestępcami, będą skarżyć państwo polskie do ETPC o odszkodowania za przewlekłość postępowania wywołaną wadliwym konstruowaniem sądu. I teraz bardzo ciężko będzie się z tego wybronić, skoro mamy już opinię Rzecznika Generalnego, który mówi wyraźnie, że te osoby nie mają atrybutu niezawisłości. Proszę państwa, czekamy jeszcze na sprawy Grzęda przeciwko Polsce. Już odbyła się rozprawa przed Europejskim Trybunałem Sprawiedliwości. Przypominam państwu, dla tych, którzy nie wiedzą, dwie osoby, ja oraz sędzia Grzęda, udały się do ETPC, wskazując, że nielegalnie przerwano kadencję Krajowej Rady Sądownictwa, naruszając naszą konstytucję. Po wczorajszej sprawie, o której pani poseł Kamila Gasiuk-Pihowicz wspomniała, dotyczącej sprawy wiceprezesów kieleckich, może się okazać, że to rzeczywiście jest wierzchołek góry lodowej, bo w sprawie Grzęda przeciwko Polsce i Żurek przeciwko Polsce okaże się, że nielegalnie skrócono kadencję Krajowej Rady Sądownictwa. Ja nie mówię już o odszkodowaniach, które będą musieli zapłacić polscy podatnicy. I to nie są małe pieniądze. Ale to może podważyć już teraz cały system orzekania przez neosędziów. A tych spraw jest bardzo dużo. To są setki tysięcy spraw. My oczywiście będziemy próbować znaleźć takie koncepcje, żeby utrzymać orzeczenia w mocy, ale to będzie możliwe do pewnego momentu, bo w momencie, kiedy mamy już orzeczenia Naczelnego Sądu Administracyjnego oraz mamy orzeczenia Europejskiego Trybunału Praw Człowieka czy ETPC, to trudno będzie powiedzieć, że nie wiedzieliśmy o tym, jakiego sędziego wyznaczamy do załatwienia takiej sprawy. Być może wtedy tych orzeczeń już od pewnego momentu nie będzie można uznać za funkcjonujące w systemie prawa. Być może będą musiały być unieważniane. Więc to jest ogromny apel do państwa, żeby dzisiaj bić na alarm i coś z tym zrobić. Oczywiście ja nie chcę mówić w tym momencie, chyba że będą pytania ze strony państwa, o szykanowaniu polskich sędziów, bo musiałbym mówić kilka godzin. Ja tylko państwu dam taki przykład. Ostatnio sędzia Markiewicz zadał pytanie prejudycjalne do TSUE odnośnie statusu sędziego sądu powszechnego powołanego przez neo-KRS. Ja zadałem podobne, co prawda w innym stanie faktycznym, właśnie w sprawie frankowej. No i sytuacja wygląda tak, że wiceprezes sądu okręgowego, żeby było śmieszniej, sędzia sądu rejonowego, czyli
ktoś, kto w hierarchii sądowej stoi o szczebel niżej, wysyła do mnie najpierw zabrano mi akta. Bez jakiejkolwiek podstawy prawnej kierownictwo sądu te akta, w którym zadałem pytanie prejudycjalne, po prostu zabrało. Pytałem, jaka jest podstawa prawna, bo nie było żadnej skargi ze strony stron. Strony napisały wręcz, że zawieszenie postępowania i oczekiwanie na odpowiedź Sądu Europejskiego ich satysfakcjonuje. Mogły się zażalić na to zawieszenie, nie zrobiły tego. Strony reprezentowane przez profesjonalnych pełnomocników. Natomiast co ja dostałem? Ja dostałem pismo od wiceprezesa sądu sędzi rejonowej, żebym rozważył podjęcie postępowania. Czyli do czego dochodzi? W sprawach ewidentnie merytorycznej w sprawie, gdzie przysługuje stronie środek odwoławczy, powołani przez ministra Ziobrę prezesi wywierają nacisk na sędziego w konkretnej sprawie, żeby rozstrzygnął tą decyzję procesową w określony sposób. Takie sytuacje, proszę Państwa, nie pamiętam w swojej karierze zawodowej, żeby do takich sytuacji kiedykolwiek doszło wcześniej. Są rzeczy niebywałe. I teraz jak zrobić? Co zrobić? Bo chciałbym jeszcze na koniec, chyba że będą szczegółowe pytania, powiedzieć, co my mamy zrobić z tymi neosędziami. Moim zdaniem jestem przeciwnikiem jakiejkolwiek sanacji, to znaczy próbowania przyjrzenia się, który to sędzia był dobry, a który zły, dlatego że rozpocznie się, proszę Państwa, polowanie na czarownicę. To znaczy będziemy mówić, że ta osoba to awansowała, bo zna osobiście panią prezes, koleżankę ministra, była u niej na kawie i będziemy wykazywać to, co w procesach, ile będą trwały te procesy, jak to będzie wyglądać. Moim zdaniem tu mamy wadę formalną powołania sędziego. Jak będzie wybrany niezależny KRS, to będzie można bardzo szybko wznowić konkursy. My oczywiście nie zamkniemy nikomu drogi do tych konkursów, chyba że zamknie im postępowanie dyscyplinarne. Ale nie można tych sędziów, którzy trwają w obronie praworządności, karać za to, a tamtych nagradzać za to, że wzięli udział w zamachu na państwo. Ci sędziowie, którzy świadomie poszli do neo-KRS-u i świadomie wystartowali w części konkursów. Ja oczywiście zakładam, że u wielu sędziów mogła być jakaś dobra intencja i myślę, że to powinno się badać w kolejnych nowych konkursach. Ale proszę sobie wyobrazić teraz takich sędziów jak sędziego Markiewicza, sędziego Mazura, sędzię Morawiec czy sędziego Tuleja. Czy któryś z nich mógłby dzisiaj zgłosić się do konkursu przed neo-KRS-em? No oczywiście nie. Tylko w roli tak zwanego kamikadze, tylko po to, żeby nie doprowadzić do kolejnych wyborów sędziów dublerów w Sądzie Najwyższym. Taki sędzia, który dzisiaj walczy o praworządność, nie ma żadnych szans na awans. Więc jeżeli my chcemy te awanse później wadliwie dokonane zachować, to postępujemy niezwykle nieuczciwie wobec wszystkich sędziów, a jest ich ogromna większość, bo jest grupa sędziów aktywnie walczących, ale są sędziowie, którzy udzielają ogromnego wsparcia tym sędziom. I my to czujemy w sądach, dlatego tą walkę prowadzimy. Że to nie jest walka samotnych wilków, tylko ja czuję taki obowiązek jako członek ostatniej legalnej Krajowej Rady Sądownictwa, nie tylko sądzić, ale także walczyć o zachowanie trójpodziału władzy, czy o przywrócenie dzisiaj. Więc proszę zwrócić uwagę, ci sędziowie, tacy jak sędzia Markiewicz, który być może ma już dawno predyspozycję, żeby być w Sądzie Najwyższym, on nie może awansować, bo neo-KRS go nigdy nie wskaże. Jemu nie będzie liczył się status sędziego do kwestii stanu spoczynku i szeregu innych kwestii. Więc moim zdaniem jedynym dobrym rozwiązaniem jest próba utrzymania wyroków w mocy tych neosędziów. Była taka uchwała Sądu Najwyższego w pełnym składzie, gdy minister Gowin likwidował małe sądy. I wtedy dla bezpieczeństwa porządku prawnego zachowano w mocy te wyroki, mówiąc, że nominacje sędziów były wadliwie podjęte. Więc próbujmy zachować w mocy te wyroki, natomiast nie możemy tym osobom, które aktywnie przyczyniają się do niszczenia zasady niezależnego sądu, dawać nagrody. Więc tutaj bardzo bym Państwa prosił o wypracowanie takiego modelu, który tą sytuację oczyści.
Oczywiście ja mam też pomysł, co zrobić z Trybunałem Konstytucyjnym, ale nie wiem, czy to jest dzisiaj czas i miejsce, żebyśmy o tym rozmawiali. dzisiaj akurat Bardzo mi się podobało sformułowanie pana przewodniczącego, mówiąc o takim wspólnym podejściu sił demokratycznych, żeby wszyscy zgłaszali się do tej komisji. Mówimy o siłach w parlamencie prodemokratycznych. Bo proszę nas zrozumieć, my jako jedna z władz konstytucyjnych, ale także eksperci, będziemy współpracować z siłami prodemokratycznymi, ale na pewno nie z konkretną partią polityczną, dlatego że musimy pozostać sędziami apolitycznymi. Natomiast jeżeli będzie wspólny mianownik, reforma rzeczywista wymiaru sprawiedliwości i przywrócenie zasady trójpodziału władzy, to sędziowie mają obowiązek włączyć się właśnie w takie działania. Myślę, że jeżeli Państwo wypracujecie ten wspólny mianownik i ta komisja będzie właśnie odzwierciedleniem sił prodemokratycznych, to na pewno ta współpraca z naszej strony będzie. Teraz oczekuję na szczegółowe pytania, jeżeli Państwo je macie. Natomiast te zagrożenia, tak jak podkreślam, one są konkretne dla obywatela. I teraz posiadanie takiego, ja już nie chcę mówić o tych sprawach, bo warto o nich powiedzieć, alimentacyjnych, czy też takich bardzo drażliwych dla obywatela, bo wyobraźmy sobie teraz, że ta Polka, która z Niemcem zawarła związek małżeński i się rozwiodła i ona ma prawo do dziecka, ale sąd, który wydawał to rozstrzygnięcie w Polsce, to rozstrzygnięcie kiedyś honorowane przez wszystkie sądy w Unii Europejskiej, dzisiaj zostanie zakwestionowane i ta matka jedzie sobie na wczasy do Hiszpanii i zostaje zatrzymana po drodze i mówi się jej, że mamy tutaj właśnie orzeczenie sądu niemieckiego, zabezpieczenie, żeby dziecko pozostawić w Jugendamcie albo przy ojcu, bo nie uznajemy wyroku polskiego sądu, bo orzekała osoba nieuprawniona do rozstrzygania w tej kwestii. To są rzeczy potwornie drażliwe i samo budzenie lęku wśród obywateli tym, że te wyroki nie zostaną uznane w Europie, jest potwornie niebezpieczne. Nie mówię już o europejskim nakazie aresztowania, bo to już się zaczęło i o tym Państwo już świetnie wiedzą, że już niektóre kraje wstrzymują ekstradycję wewnątrzunijną, czyli wykonanie ENA do Polski z uwagi na to, że nie mamy zapewnionej praworządności i prawa do bezstronnego, niezawisłego sądu w rozumieniu prawa unijnego oraz Konwencji o ochronie praw człowieka i podstawowych wolności. Co będzie, gdy się okaże, że polscy przestępcy odczytają to w taki sposób, że będą mogli tutaj popełniać przestępstwa, a następnie z uwagi na Schengen swobodnie wyjeżdżać do kraju, który nie wydaje ich. Jak wtedy spojrzycie Państwo w oczy polskiemu społeczeństwu, że nie jesteśmy w stanie nawet ściągnąć osób, o których wiemy, że są gangsterami, żeby ich w Polsce osądzić, bo nasz system nie funkcjonuje prawidłowo, jest porównywany do systemu białoruskiego. Także sędzio, na ten moment dziękuję bardzo. Pomalutku prosimy o konkluzję, bo jeszcze Już zakończyłem, panelista. panie przewodniczący. Tak? Przeczuwając, że mówię zbyt długo. Bardzo. Dobrze, to dziękujemy. Bardzo dziękuję. Dziękujemy bardzo panu sędziemu Waldemarowi Żurkowi. Szanowni Państwo, już znamy taką obszerną diagnozę od dramatycznego stanu, który wyłania się ze statystyk opisujących coraz dłuższe oczekiwanie na wyroki, przez koszty, jakie niesie ta niepewność prawa dla całej gospodarki, konsekwencje, jakie prześladowanie sędziów, łamanie procedur niosą dla obywateli, dla całego wymiaru sprawiedliwości. I widzimy właściwie bardzo wyraźnie, że te ostatnie 6 lat, to jest 6 lat zmian, ale zero pozytywnych efektów. Dlatego czas na ostatnie podsumowujące pytanie do pana sędziego Krystiana Markiewicza. Co w ciągu tych minionych lat powinno zostać, a właśnie nie zostało zrobione, by przyspieszyć rozpatrywanie spraw w sądach i usprawnić wymiar sprawiedliwości? Przecież tę potrzebę reformy wymiaru sprawiedliwości dostrzegali i naprawdę dostrzegają wszyscy. O proponowanych rozwiązaniach dyskutuje się od wielu lat, na długo wcześniej niż zaczął rządzić PiS. Jakich kluczowych rozwiązań zabrakło właśnie w tych ostatnich 6 latach? Które z nich powinny zostać wprowadzone jak najszybciej to tylko będzie możliwe? Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Pani poseł w zasadzie powiedziała wszystko w tym pytaniu, a mianowicie, że ta dyskusja trwa
od wielu lat, że trzeba coś zrobić. Trzeba coś zrobić, tylko niewiele się dzieje i to rzeczywiście jest problem systemowy. Mówimy tutaj oczywiście o tych kilku latach ostatnich, moglibyśmy się jeszcze bardziej cofać. Oczywiście, że te parę ostatnich lat to jest coś, co można by określać brak wizji na prawo wymiaru sprawiedliwości, brak kompetencji. Trzeba mieć jedno i drugie. Trzeba mieć wizję i kompetencje, żeby coś robić, a ten resort, który jest za to odpowiedzialny, takich przymiotów nie posiada. Ma jedynie wizję, ale też nie do końca kompetencje co do niszczenia wymiaru sprawiedliwości. Tematów oczywiście można by podejmować wiele, bo też ten zespół i w tej kadencji parlamentu i w poprzedniej różnymi zagadnieniami się zajmował. Mój szanowny poprzednik zwracał uwagę na wiele aspektów. Jeszcze wcześniej też zostały pokazane pewne liczby, żeby ustalić stan faktyczny, jaki jest. Te dane, które my posiadamy jeszcze na podstawie, my jako Iustitia, na podstawie dostępu do informacji publicznych rysują jeszcze bardziej smutny obraz. Bym chciał krótko powiedzieć, to bym powiedział tyle, że co najmniej o połowę wydłużył się czas trwania postępowania przed sądami rejonowymi, tak? Nie jest niczym nadzwyczajnym, że na przykład na rozstrzygnięcie w sądzie okręgowym czeka się 2 lata. To są po prostu fakty. Problemy, które się łączą z funkcjonowaniem wymiaru sprawiedliwości, one dotyczą bardzo różnych aspektów. Dotyczą samej wizji wymiaru sprawiedliwości, czyli zagadnień ustrojowych, jak i zagadnień procesowych. Była mowa tutaj o różnych zagadnieniach ustrojowych w związku z szeregiem wadliwości, które zostały dokonane w ostatnich latach. To już nie są opinie nawet, o których mówił Waldek Żurek, ale mamy już konkretne orzeczenia. To już nie jest kwestia dyskusji, co ktoś uważa. Jeżeli na poważnie traktujemy Rzeczpospolitą, na poważnie traktujemy państwo prawa, to jeżeli Naczelny Sąd Administracyjny wydaje serię wyroków 6 maja, to w zasadzie powinniśmy mniej więcej tą argumentację znać na pamięć. A argumentacja mniej więcej sprowadza się do tego, że pomijając kwestię braku kontrasygnaty, która jest zgodnie z konstytucją potrzebna do ważności jakichś czynności, w tym do rozpoczęcia konkursów sędziowskich, co zostało stwierdzone, to nie jest kwestia dyskusyjna, przez Naczelny Sąd Administracyjny. Naczelny Sąd Administracyjny powiedział o jednej rzeczy bardzo ważnej, że Krajowa Rada Sądownictwa w obecnym kształcie nie jest Krajową Radą Sądownictwa, która jest mowa w Konstytucji. I to po pierwsze każe nam myśleć o konsekwencjach, które będą narastały w związku ze składami, powołaniami sędziów, tak do Sądu Najwyższego, do Naczelnego Sądu Administracyjnego, ale też do sądów powszechnych. Konsekwencje będą narastały, ale to też wymaga od nas wszystkich pewnego pomysłu, co zrobić, żeby ten problem nie narastał. Mówię tutaj oczywiście o tym, że w stosunkowo nieodległym terminie upłynie ta nielegalna kadencja, ale jednak kadencja nielegalnego KRS-u. No i pytanie, co my mamy w rękach? Co my mamy w rękach, jeżeli chodzi o pomysł na debatę nad kształtem Krajowej Rady Sądownictwa, który byłby zgodny z konstytucją? Przecież taką dyskusję trzeba prowadzić już. Trzeba prowadzić już i uważam, że to oczywiście powinna być troska wszystkich parlamentarzystów, bo to jest troska o państwo praworządne. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o jakąś przyczynę tego stanu rzeczy, który jest w sądach, to rzeczywiście jest dramatyczna i nie powinniśmy się przekonywać co do tego. To jest przede wszystkim chaos. Chaos prawny wynikający z szeregu kuriozalnych, nieprzemyślanych nowelizacji, gdzie sąd stosuje w ramach jednego postępowania 3 reżimy przepisów, bo tak to się wszystko zmienia. Nim wejdą przepisy, są one nowelizowane.
To prowadzi później do różnych błędów, co normalne. To prowadzi później do wnoszenia środków odwoławczych i ta pętla się zaciska coraz mocniej. Ja niestety stawiam taką tezę, analizując te zagadnienia z mojego akademickiego zainteresowania, połączonego z zawodem sędziego, że w dużej mierze te zmiany są jednak przemyślane i prowadzą do tego, żeby odzwyczaić ludzi od sądu. Jeżeli parlament, jeżeli Ministerstwo Sprawiedliwości wprowadza zmiany, uwaga, które są, nie wiem, kilka tygodni temu wprowadzane pod osłoną ustaw covidowych w maju, tak, na przełomie maja i czerwca, które wchodzą w życie na początku lipca. Wtedy, kiedy jednocześnie następuje odmrożenie, można powiedzieć, polskiej gospodarki, bo się mówi, że już nie ma zagrożenia covidowego, to przecież to jest jakieś kuriozum. W końcu mamy zagrożenie, czy nie mamy zagrożenia? I na podstawie tych ustaw wprowadza się niejawność. Niejawność działania sądu. W końcu jakiego my chcemy państwa? Jakich chcemy sądów? Transparentnych czy nie? Jawność postępowań sądowych jest gwarantowana w Konstytucji tak samo, jak gwarantowany jest na przykład niezależność sądu, właściwość sądu. A to są przepisy, które wyszły z polskiego parlamentu, tak zresztą jak przepisy dotyczące niejawności postępowania, które zostały regulaminem niedawno wprowadzone przez pana prezydenta do Sądu Najwyższego. Gdzie jest ta wielka chęć demokratyzacji sądów, uludowienia sądów, czynnika społecznego, jeżeli te ostatnie zmiany eliminują ławników z rozpoznawania spraw, jeżeli te ostatnie zmiany likwidują kolegialność sądu, to jest, proszę państwa, systemowe działanie polegające na tym, że za jakieś parę lat przeciętny obywatel, on nie będzie wiedział, od kogo otrzymuje wyrok. On nie będzie chodził do sądu, nie będzie widział sędziego, będą jakieś literki przed nazwiskiem, raz to będzie SSR, drugi raz może będzie UMS, na przykład Urzędnik Ministra Sprawiedliwości za 3 lata. Kto się zorientuje? My musimy umieć na to popatrzeć naprawdę szerzej, bo te zagrożenia są olbrzymie. Do tego, proszę państwa, oczywiście dochodzi problem jakiegokolwiek braku pomyślunku nad tym, co zrobić, żeby móc ograniczyć kognicję sądu. No to jest rzecz jakby nie do pomyślenia, bo ja rozumiem, że pewne rzeczy są trudne i można się zastanawiać nad pewnymi obszarami, czy one mogą być, czy muszą być w sądzie takim czy innym, tak? Czy w ogóle muszą być w sądzie. No ale jeżeli mówimy o wielkiej obietnicy pana prezydenta dotyczącej ustawy frankowej, to przecież sądy okręgowe, w dużej mierze rejonowe także, są zalewane przez sprawy frankowe. Tak? Tworzą się na przykład w Warszawie wydziały frankowe. To wpływa na to, że inne sprawy dotyczące, nie wiem, zadośćuczynienia za śmierć, bardzo ważne sprawy, są rozpoznawane ze znacznym opóźnieniem. Wystarczyłaby tutaj decyzja władzy ustawodawczej, żeby tych spraw w ogóle nie było w sądzie. Ale są. Co z ustawą dezubekizacyjną? Przecież ona też doprowadziła do tego, że pewnie setki tysięcy spraw są w sądzie. Co z jakimiś sprawami dotyczącymi odszkodowań za samochody, gdzie w Niemczech są proste tabele, tak jak tabele frankfurckie, i to jest wszystko rozstrzygane praktycznie bez sądów, to u nas są miliony tych spraw. Więc to nie jest na tej zasadzie, że nie można nic zrobić. Można wiele rzeczy zrobić, tylko po prostu trzeba wreszcie usiąść i zastanowić się nad tym, jakiego chcemy wymiaru sprawiedliwości. Zrobić jakąś mapę wymiaru sprawiedliwości, to już powinno zrobić ministerstwo. Zastanowić się nad nowym KRS-em, zastanowić się nad tym, o czym mówił przed chwilą Waldek, czyli przygotować się do konsekwencji pewnie wynikających z orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości, jak uporządkować system prawny w związku z wadliwymi nominacjami sędziów.
Bo jeżeli państwo się tym nie zajmiecie i nie zostanie to przesądzone w ramach ustawy, która będzie w zasadzie musiała odpowiedzieć na bardzo proste pytanie. Czy polski parlament jednak akceptuje niekonstytucyjną Krajową Radę Sądownictwa i przymyka oko i powiada, nie ma sprawy. Polski parlament jest gotów zaakceptować jawne naruszenie konstytucji. Czy też jednak polski parlament mówi, nie akceptuje naruszenia konstytucji i nie będziemy akceptować tego, co z tym jest związane, tych korzyści, które ktoś uzyskuje. Po chwili obecnej to w zasadzie rzecznik generalny w Luksemburgu mówi o tym, że z bezprawia nie może rodzić się prawo. Nie wiem, dlaczego tej dyskusji nie prowadzi się w Polsce. W polskim parlamencie, żeby to zostało jasno powiedziane. Czy może się rodzić z bezprawia prawo, czy nie? Czy te osoby mają mieć pewne korzyści, czy też nie powinny mieć korzyści? Czy dajemy informacje na przyszłość dla Polek i Polaków? Tak, możecie sobie robić żarty z konstytucji, możecie ją wykorzystywać i łamać, czy też nie? Dla mnie to równanie jest bardzo proste. I to oczywiście nie łączy się w żaden sposób z podważaniem stabilności orzeczeń. To się nie łączy, proszę nie dać łapać w tą pułapkę, że powrót tych osób na wcześniej zajmowane stanowisko łączy się z tym, że 1 milion orzeczeń pójdzie gdzieś tam w kosmos. Tak się nie dzieje. Nie ma tutaj prostego wynikania. Więc nad tym trzeba się zastanawiać już, tu i teraz. Ja muszę powiedzieć, że z zazdrością patrzyłem na to, jak została przejmowana władza w Stanach Zjednoczonych i Joe Biden pierwszego dnia miał na biurku ileś tam aktów prawnych do podpisania. Życzyłbym sobie, żeby była taka możliwość, żeby te akty prawne, dobre akty prawne, skonsultowane, z pewną wizją, były przygotowane. Bo nie chciałbym też, żebyśmy popadali w skrajność polegającą na tym, że przyjmiemy metody, które są przez świat, powiedzmy, demokratyczny, walczący o praworządność, krytykowane, żebyśmy przyjmowali je do działania w drugą stronę. Więc do tego jest rzeczywiście potrzebna ta wizja, zarysowanie tego, jak po pierwsze czyścić po tych tragicznych rządach ministra sprawiedliwości, który jest niekompetentny, no bo dlaczego ma być kompetentny? Co świadczy o tym, że minister sprawiedliwości jest kompetentny? Nie? Wykształcenie, doświadczenie prawnicze. Samo to, że się zostaje ministrem sprawiedliwości, prezesem sądu, nie oznacza, że ktoś staje się mądrzejszy, że ma kompetencje i wizję. Minister sprawiedliwości nie ma ani kompetencji, ani wizji. To jest oczywiste. To jest oczywiste. W związku z tym trzeba podjąć takie działania, które raz po pierwsze będą czyściły, ale po drugie to nie mogą być działania, które zmierzają do stanu z 2015 roku, tylko to będą działania takie, które pozwolą nam nadgonić ten czas z nawiązką. To powinno być, według mnie, naszym działaniem to powinny być jakieś 3 elementy, 3 najważniejsze zadania, które powinniśmy wspólnie umieć wypracować i do nich dążyć. Co do kosztów, o czym była mowa, już ostatnie w zasadzie 2-3 zdania, ile się wydaje na wymiar sprawiedliwości, to oczywiście można się zastanawiać nad tym, jakie pieniądze są przeznaczane na funkcjonowanie sądu. Tylko oczywiście też trzeba się zastanowić nad tym, jakie pieniądze są później zwracane na skutek działania sądu. Kiedyś pamiętam, że sądy cywilne, można powiedzieć, ale były samowystarczalne, tak, jeżeli chodzi o taką działalność. Ale to jest też szersza dyskusja na temat tego, co my chcemy. Czy chcemy, żeby to się bilansowało na zero, taka działalność państwa, czy też nie. Zastanowić się nad funkcją kosztów sądowych, odpłatnością, nieodpłatnością, znowu zasad zwalniania od kosztów, pełnomocników z urzędu i tak dalej. Dyskusji na ten temat jest wiele, ale też to, co powiedział pan Marek Tatała. Nie idźmy też w takim jednym kierunku na zasadzie, że szybko to dobrze, bo możemy doprowadzić rzeczywiście do tego, że za chwilę
będziemy mieć mega szybkie postępowanie z urzędnikami ministerialnymi i wtedy w 100 dni będziemy mieć orzeczenie. Tylko pytanie, orzeczenie kogo i orzeczenie jakie. Tak czy owak trzeba umieć zbilansować te wszystkie wartości konstytucyjne, żeby o nich wszystkich pamiętać. To nie może być tak, że patrzymy tylko na jedne wartości i zapominamy o drugich. Potrzebna jest wizja wymiaru sprawiedliwości profesjonalnego i nowoczesnego, takiego, który jest dla stron, dla pełnomocników, dla sędziów także, do przewidzenia, taki, który zapewni stabilność orzeczeń, a nie drżenie, czy rzeczywiście orzeczenie zostało wydane, czy nie, czy jestem rozwiedziony, czy nie, czy mam nieruchomość, czy nie. I tych przykładów można mnożyć, czy mogę prowadzić swoją działalność gospodarczą, czy nie mogę prowadzić działalności gospodarczej. A obecnie to domniemanie wadliwości działań ze strony Ministerstwa Sprawiedliwości i naszej władzy sprawia, że to wszystko jest bardzo wątpliwe, jeżeli chodzi o stabilność i przewidywalność, a to niestety uderza w podstawę funkcjonowania państwa. Jeżeli państwo nie jest państwem, gdzie można przewidzieć pewne działania, gdzie można się czuć bezpiecznym, jeżeli są wydawane bądź co bądź wyroki w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej, takie państwo po prostu źle funkcjonuje. Raz jeszcze bardzo dziękuję za zaproszenie. To wielka przyjemność uczestniczyć w państwa pracach. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo panu przewodniczącemu, panu sędziemu, panu profesorowi. Oczywiście liczymy jak zwykle na współpracę już merytoryczną w tworzeniu ustawodawstwa. Liczymy na opinię, na podpowiedzi, na aktywne włączenie się. Zresztą o tym już pan profesor wcześniej deklarował. Bardzo kończymy tę część panelową, tematyczną. Bardzo serdecznie dziękuję pani poseł Kamili Gasiuk-Pihowicz za bardzo sprawne, merytoryczne prowadzenie tych paneli tematycznych i przechodzimy, proszę państwa, do dyskusji. Każdy z uczestników, zarówno stacjonarnie, jak i online, będzie mógł się zgłosić i zabrać głos. Myślę, że mamy minimum 20 minut na tę dyskusję, także mam nadzieję, że nie będziemy specjalnie ograniczać, chociaż apeluję i proszę, żeby te wypowiedzi były syntetyczne. Ja się zgłaszam, panie przewodniczący. Dziękuję, panie marszałku. Za chwilę udzielę głosu, ale w pierwszej kolejności poproszę o zabranie głosu naszego głównego eksperta, naszego Zespołu Obrony Praworządności, pana profesora Marka Chmaja. Bardzo proszę, panie profesorze. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni państwo, dosłownie kilka uwag odnośnie przedmiotu naszego dzisiejszego posiedzenia. Reprezentuję tutaj środowisko doktryny prawa konstytucyjnego. To środowisko liczy ponad 300 osób. W tym gronie znalazło się kilka czarnych owiec, które to czarne owce poparły pseudoreformy wymiaru sprawiedliwości czy pseudoreformy władzy sądowniczej. Ale tych czarnych owiec było może 5 czy 6, a całe środowisko pozostałe było absolutnie krytycznie nastawione do rozwiązań, które godziły w polską konstytucję. A zatem minister Ziobro zabezpieczył sobie wsparcie 2% polskich konstytucjonalistów, a 98% jest nastawionych krytycznie. Krytycznie do reform, które hipotetycznie powinny być jak najbardziej pożądane. Kto z nas nie chce, żeby sądy działały sprawnie? Kto z nas nie chce, żeby były niezależne i żeby sędziowie mieli przymiot niezawisłości? Proszę państwa, mówiliśmy o fatalnych statystykach i mówiliśmy o ogromnych kosztach. Jako środowisko podkreślaliśmy, że odwoływanie prezesów sądów metodą wysyłania faksu jest absolutnie niezgodne z zasadami konstytucyjnymi. Wskazywaliśmy, że przepisy ustawy, które to ministrowi umożliwiały, są niezgodne z ustawą zasadniczą. Pominięto naszą opinię. Dzisiaj będziemy płacić z naszego budżetu za to,
iż minister sprawiedliwości na podstawie wadliwej ustawy, niekonstytucyjnej, prezesów sądów odwoływał. Od początku podkreślaliśmy, że dublerzy nie mają prawa zasiadać w Trybunale Konstytucyjnym, że są 3 osoby legalnie wybrane, oczekujące na możliwość złożenia wobec prezydenta Rzeczpospolitej ślubowania. Pomijano ten głos i dzisiaj będziemy płacić odszkodowania z naszego budżetu za to, że dublerzy są w składach orzekających, a zatem w przypadku skarg konstytucyjnych uczestnictwo dublera oznacza, że ktoś konkretny został pozbawiony jego prawa do sądu i to podkreśla Europejski Trybunał Praw Człowieka. Podkreślaliśmy, że narusza się godność sędziów, nazywając ich kastą i prowadząc przeciwko nim kampanię nienawiści, kampanię hejterską. Co więcej, za środki z Funduszu Sprawiedliwości. Prasa podawała, że za aferą hejterską, cytuję prasę, stoi wiceminister Piebiak. Ten sam wiceminister, który przez neo-KRS dzisiaj został wybrany i zasiada w Naczelnym Sądzie Administracyjnym. Popatrzcie państwo, sąd jeszcze zasiada, będzie zasiadał. Popatrzcie państwo, w sądzie, w którym trzeba mieć ogromne predyspozycje, nie tylko moralne i etyczne, ale także merytoryczne. Podkreślaliśmy wielokrotnie w licznych opiniach, że skrócenie kadencji konstytucyjnie określonej członków Krajowej Rady Sądownictwa jest absolutnie nielegalne. Podobnie można skrócić hipotetycznie kadencję prezydenta. No co za problem? Kadencja wybranych członków Krajowej Rady Sądownictwa trwa 4 lata, skrócono to ustawą. To co będzie stało na przeszkodzie, żeby skrócić ustawą kadencję prezydenta z 5-letniej na krótszą, kadencję prezesa NIK czy kadencję pierwszego prezesa Sądu Najwyższego. Mechanizm jest ten sam, za każdym razem nielegalny. Podkreślaliśmy to od początku. Wskazywaliśmy, że dobrym rozwiązaniem jest losowanie sędziów w sądach powszechnych, ale podkreślaliśmy, że system ma luki i to jest niekonstytucyjne, bo sędziowie na dyżurach wyznaczani przez powołanego faksem prezesa sądu, sędziowie na dyżurach są wskazywani, a nie losowani. A zatem, jeżeli prokuratura dobrze wyliczy, to wniosek aresztowy trafi do określonego sędziego, nie do wylosowanego. To nie jest gwarancja wymiaru sprawiedliwości. Podkreślaliśmy, że rozwalanie Sądu Najwyższego, w tym wprowadzenie nowej metody wyboru pierwszego prezesa i prezesów nie służy niezależności sądu, ale jest po prostu zabezpieczeniem wyboru nominanta określonej grupy. Nominanta, który jest życzliwie widziany przez władzę. Mógłbym mówić długo o łamaniu konstytucji, wskażę tylko na jedną rzecz. W całym systemie władzy sądowniczej jak na razie pozostawiono w spokoju tylko 2 organy. Naczelny Sąd Administracyjny, w miarę w spokoju, oraz Trybunał Stanu. A dlaczego w spokoju pozostawiono Trybunał Stanu? Prosta rzecz. Instytucja kompletnie nie funkcjonuje. Mamy do czynienia z ustrojowym trupem, co jest dla mnie gorzkim spostrzeżeniem. Ustrojowym trupem, ponieważ mamy wadliwy mechanizm, kiedy to w stan oskarżenia polityków stawiają inni politycy. A skoro ktoś odpowiada tylko przed Trybunałem Stanu i ma poparcie większości parlamentarnej, to stan oskarżenia powołany być nie może. A zatem stworzyliśmy w Konstytucji straszną hybrydę, która politykom zapewnia bezkarność i w tej sytuacji pseudoreforma Trybunału Stanu jest kompletnie niepotrzebna. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. To mówił wiceprzewodniczący Trybunału Stanu. Także ja chcę przypomnieć, proszę państwa, że z okazji 15-lecia Konstytucji, no czyli już sporo czasu temu, organizowałem konferencję w Senacie i pamiętam słowa, zresztą jest artykuł, jest publikacja, służę, jeśli ktoś jest zainteresowany publikacją z tej konferencji, słowa pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, legendy
wymiaru sprawiedliwości pana sędziego Stanisława Dąbrowskiego, który właśnie powiedział, że jedyna instytucja, która się nie udała w Konstytucji, to jest właśnie Trybunał Stanu i tutaj pan profesor, wiceprzewodniczący Trybunału do tego nawiązał, ale także bardzo dziękuję za szereg bardzo istotnych nie tyle uwag, ile twierdzeń konstytucyjnych w imieniu także szerokiego środowiska konstytucjonalistów. Bardzo serdecznie dziękuję i poproszę o zabranie głosu pana marszałka Bogdana Borusewicza. Bardzo proszę, panie marszałku. Dziękuję, panie przewodniczący. Dyskusja bardzo ciekawa, oczywiście. Z zainteresowaniem słuchałem. No ale powtarzamy te same w zasadzie uwagi, te same argumenty. No trudno ich nie powtarzać w sytuacji no, ograniczenia niezależności sądów, do których doszło, bo no, przy ograniczenie kolegialności decyzji sędziów dotyczących różnych spraw. Ale także pierwsza decyzja, która wydawała się decyzją administracyjną, to podporządkowanie dyrektorów sądów. To była pierwsza, wydawała się, ale to była wstępna. I ta niezależność sądów w tej chwili już ograniczona, no ale niezawisłość sędziów. Panie marszałku, coś bardzo słabo z pana słyszymy. Może trochę bliżej mikrofonu, nie wiem. Słabo słyszymy, coś przerywa. Już? Dobra. Teraz lepiej. Niezawisłość w Polsce, bo ta niezawisłość no, indywidualnie od każdego sędziego i tutaj muszę powiedzieć, że jestem zbudowany odpowiedzią sędziów na próby ograniczenia także niezawisłości, a to te orzeczenia czy kierowanie na drogę dyscyplinarną sędziów za wyroki Panie marszałku, niestety nie słyszymy pana. Coś się dzieje na łączach. Dobrze, jeszcze raz powtórzę. Po wkroczeniu w niezależność sądów, to jest widoczne i nie podlega dyskusji, zaczęto wkraczać także w niezawisłość sędziów poprzez kierowanie na drogę dyscyplinarną w sprawie ich orzeczeń. To już jest wkraczanie w niezawisłość sędziów i to jest szczególnie niebezpieczne, zaś sędziowie mimo tych nacisków spełniają swoją rolę, tą niezawisłość utrzymują i to jest niezmiernie ważna rzecz, na którą chcę podkreślić. My pracowaliśmy w tej pracy na początku, brałem udział nad tym, w jaki sposób powrócić do praworządności w sądach. I tu oczywiście kwestia wyroków wydanych przez sędziów nieprawidłowo wyłonionych i także kwestia samych tego typu osób, które zostały sędziami wskazanymi przez źle umocowane organa, czyli Krajową Radę Sądownictwa. I tam doszliśmy do
do wspólnego zdania, że wyroki, no, których jest, wtedy było chyba 600 000, a teraz na pewno ponad 1 000 000, powinny być utrzymane, bo nie da się wzruszyć je w taki sposób, żeby nie naruszyć gwarancji prawnych, gwarancji obiegu prawnego, ale sędziowie, którzy zostali wskazani przez neo-KRS, no powinni powtórnie, jeżeli będą chcieli kandydować na funkcję sędziego w określonym sądzie, czy w określonej strukturze sądów, czyli jakby po raz powinni przejść weryfikację przez niezależną KRS. I wiem, że projekt ustawy, który już był gotowy, no, został zatrzymany. Czy ktoś jest mi w stanie powiedzieć, dlaczego? Dlaczego to się stało? Ja uważam, że to jest niedobre, dlatego że w kwestii prewencji ogólnej projekt ustawy powinien zostać wniesiony i sędziowie, którzy kandydują do tego przez tą nową KRS, a także ci, którzy mają wyroki wskazani, w których brali udział tego typu sędziowie źle umocowani, oni muszą wiedzieć, jak będzie wyglądała przyszłość po utracie przez PiS władzy. Więc uważam, że ustawa tego typu powinna zostać, taki projekt powinien zostać przedstawiony opinii publicznej. I oczywiście to można zrobić w Senacie. Powtarzam, potrzebna jest tak zwana prewencja ogólna. Ci, którzy decydują się na kandydowanie na sędziów nowej KRS, powinni wiedzieć, co będzie potem. Więc mam pytanie, jeszcze raz powtarzam pytanie, czy ktoś im powie, dlaczego ta praca legislacyjna, w której brałem udział na początku, została wstrzymana. Ja rozmawiam, staram się zorientować, mam różne informacje, w związku z tym stawiam ten problem tutaj na naszym forum. Może ktoś, kto brał udział i bierze udział w tych pracach, brał udział, powie mi, dlaczego ta praca została wstrzymana. Tu zwracam się także do pani poseł w tej kwestii, pani poseł Gasiuk-Piechowicz, z którą byliśmy na początku, miałem przyjemność dyskutować nad tą ustawą. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie marszałku. Poproszę o zabranie głosu pana senatora przewodniczącego Komisji Ustawodawczej Senatu Krzysztofa Kwiatkowskiego. Panie ministrze, proszę bardzo. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja po pierwsze uspokoję pana marszałka Borusewicza w kontekście nowelizacji ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa, bo żadne prace w takim sensie, że nie są kontynuowane, bo taka by była decyzja. Nie, takiej decyzji nie było. Dlaczego? Przypominam, że projekt, nad którym pracujemy, a który się odnosi oczywiście do tych nieprawidłowości w związku ze zmianami w powoływaniu KRS-u, w sensie przesunięcia ciężaru decyzji powoływania reprezentacji sędziowskiej na polityków, czego oczywiście nie akceptujemy. To jest projekt, który gdybyśmy wypuścili z Senatu do Sejmu, może zmienić się w kształt, którego żadna z osób obecnych na tej sali by nie akceptowała z uwagi na to, jaka jest większość w Sejmie. Dlatego projekt mamy na etapie prac senackich, wykonaliśmy tutaj ogromną pracę. W tym miejscu bardzo serdecznie dziękuję panu marszałkowi Borusewiczowi za jego wysiłek, także za obecną tutaj na sali jej wysiłek panią marszałek Gabrielę Morawską-Stanecką. I ten projekt trzeba będzie procedować w momencie, kiedy będziemy mieli gwarancję i przekonanie, że skład Sejmu jest taki, że dojdzie tam do dalszej pracy nad tym,
jak nieprawidłowości usunąć, a nie nad tym, jak dodatkowe nieprawidłowości tam wprowadzić, wykorzystując to, że PiS ma większość w pierwszej Izbie Parlamentu. I prawda jest taka, że Senat jest doskonałym miejscem do dyskusji i prac nad kolejnymi inicjatywami ustawodawczymi, które by pewne rzeczy naprawiały, ale nie po to, żeby dzisiaj kierować te projekty do Sejmu, bo wszyscy wiemy, jaki jest dzisiaj skład większości sejmowej, ale po to, żeby te projekty już mieć przedyskutowane z państwem. W tym miejscu chciałbym podziękować, bo w kontekście inicjatywy ustawodawczej Senatu zarówno Stowarzyszenia Sędziowskie, Justicja, Temis, jak i Stowarzyszenie Wolne Sądy, naprawdę za to ciepło dziękuję. To państwo przekazywaliście uwagi, opinie, część udało się uwzględnić częściej, część oczywiście będzie jeszcze uwzględniona w momencie, kiedy formalnie kończylibyśmy pracę nad projektem przed skierowaniem go do Sejmu, a patrzymy przecież jeszcze i chcemy go, bym powiedział, dostosować do tego, co będzie ostatecznym kształtem stanowiska Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, bo to musi być uwzględnione w finalnej inicjatywie. Ale ja bym chciał jedną uwagę, jeżeli pan przewodniczący pozwoli, która do tej dyskusji, która generalnie jest smutna, bo kiedy patrzymy na to, co dzisiaj się staje co się stało z wymiarem sprawiedliwości, to oczywiście ten bilans pod rządami ministra Ziobry wygląda tragicznie. Ale jest jedna rzecz, która chciałbym, żebyśmy wszyscy zauważyli. Właśnie w ostatnich dniach ogłoszono wyniki bardzo szerokich badań, które zrobiło Collegium Civitas w kierunku badania nastawienia Polek i Polaków w kontekście oceny liberalnej demokracji i instytucji, które stoją na straży liberalnej demokracji. I to jest coś niesamowitego, jak w ostatnim czasie przesunął się poziom oceny Polaków w kontekście tego, jak ważne dla nich są demokratyczne instytucje, w tym niezależne sądy i niezawiśli sędziowie. To jest zmiana, jeżeli państwo spojrzycie na takie badania kilka lat temu, fundamentalna. Ona pokazuje, jak dla nas wszystkich, do naszego społeczeństwa, może z ważnym zastrzeżeniem, bo te badania pokazały, że elektorat PiS-u żyje w swoistej bańce i tam żadne procesy analizy w sensie zmian poglądów i opinii nie zachodzą. Ja tu nie wyrażam żadnego ładunku emocjonalnego czy innego, po prostu oddaję to, co jest zapisane w badaniach. Za to dla ogółu społeczeństwa, także tych, którzy nawet nie chcą brać udziału w wyborach, bardzo wyraźnie dostrzegalnym wzrostem wartości są właśnie postrzeganie liberalnych demokracji. I to, co stanie przed nami jako największe wyzwanie zaraz po wyborach, to, co jest kluczem, to oczywiście odbudowa zaufania do wymiaru sprawiedliwości i ją trzeba dokonać na 3 płaszczyznach. Sanacji personalnej, no dla mnie symbolem takich zmian jest oczywiście to, że Krajowa Rada Sądownictwa większością głosów, bo zwracam państwu uwagę, że rok temu większość głosowań w KRS-ie wyglądała 20-0. Teraz te głosowania już wyglądają całkiem inaczej. Ta sytuacja układu głosów w praktycznych głosowaniach potrafia się zmieniać. W zeszłym tygodniu odrzuciliśmy kandydaturę wiceministra Piebiaka, który odszedł z resortu sprawiedliwości po aferze hejterskiej jako kandydata do Sądu Najwyższego, a o głos wcześniej przegraliśmy głosowanie i niestety został zarekomendowany do Naczelnego Sądu Administracyjnego. Ale ten KRS ma się czego wstydzić. Dalej takich nominacji jak żony jednego z zastępców rzecznika dyscyplinarnego, która nigdy nie będąc sędzią, będąc prawnikiem wcześniej wykonującym swój zawód, umownie i delikatnie mówiąc, bez dużego dorobku zawodowego, ten KRS ją powołuje gdzie? Do Naczelnego Sądu Administracyjnego, a szczegółowa analiza wskazywała, bym powiedział, tak jak słusznie pani poseł, pani przewodnicząca tu mówi, bym powiedział, że ten jej dorobek zawodowy wcześniej wskazywał na to, że wielu spośród tych, którym swoją wiedzą prawniczą służyło, delikatnie mówiąc, zadowolona z tego wsparcia nie było. I to jest oczywiście po pierwsze ta sanacja personalna, po drugie sanacja ustawodawcza. Jest wiele projektów z ostatnich lat, które wymagają szybkiej modyfikacji. No i trzecia rzecz, bym powiedział, to, co było demolującą praktyką. Jest
dla mnie rzeczą absolutnie karygodną, bo ten wątek się nie pojawił, że za czasów tej władzy i tej prokuratury przez wiele lat prowadzi się postępowania prokuratorskie w stosunku do osób, których doświadczenia pracy na rzecz wymiaru sprawiedliwości to są takie doświadczenia jak skutecznie uruchomiony e-sąd, dostęp do ksiąg wieczystych, praktycznych działań poprawiających funkcjonowanie wymiaru sprawiedliwości. Ci ludzie przez lata musieli się tłumaczyć z udanych projektów informatycznych i to mówię z emocjami, bo akurat sam byłem ministrem sprawiedliwości, który miał zaszczyt uruchamiać te inicjatywy, ale robili to konkretni ludzie w ministerstwie. I dla mnie było rzeczą niepojętą, że ci ludzie przez lata pałętali się po prokuratorach, a część się teraz, przepraszam, musi chodzić do sądu, tłumacząc się z projektów informatycznych, które odniosły sukces, które poprawiają funkcjonowanie wymiaru sprawiedliwości, a tylko po to, żeby próbować udowadniać na siłę, że gdzieś kiedyś mogło dojść do jakiejś nieprawidłowości. Tych ludzi dzisiaj próbuje się stawiać pod pręgierzem wymiaru sprawiedliwości, zabijając w innych urzędnikach państwowych chęć w przyszłości podejmowania decyzji, które będą służyć szeroko rozumianemu wymiarowi sprawiedliwości. Ale też bym powiedział, nie mam żadnej wątpliwości, że jesteśmy w stanie w miarę skutecznie i w miarę szybko wprowadzić takie działania, które te złe rzeczy, które się stały w ostatnich latach, odsuną bezpowrotnie w niebyt. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, jeszcze kilka osób zapisało się do dyskusji. Chcemy 15, najdalej 20 po skończyć. Także udzielę głosu pani prokurator Katarzynie Kwiatkowskiej. Później przedstawiciel jeden Adwokackiego Stowarzyszenia Defensor Juris i Naczelnej Rady Adwokackiej. Później kolejnie to przedstawiciel Wolnych Sądów, pan mecenas Wawrykiewicz i na koniec przedstawiciel Forum Obywatelskiego Rozwoju, pan Patryk Wachowiec. I na tym dyskusję skończymy. Także taki mamy plan. Bardzo proszę po 2 minuty. Tak, no bo inaczej po prostu nie będziemy... Zgłaszałem się, panie przewodniczący. Bardzo proszę panią prokurator Lex Super Omnia, przewodnicząca stowarzyszenia. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Będę starała się 2 minut trzymać, choć mam dużo do powiedzenia. Szanowni Państwo, prokuratura po 5 latach tak zwanej dobrej zmiany w prokuraturze jest wyjątkowo niewydolna, jest już, można powiedzieć, całkowita zapaść polskiej prokuratury. Liczba postępowań długotrwałych, podobnie jak w sądach, rośnie. Takich, które trwają powyżej 6 miesięcy, w porównaniu do roku 2015 jest więcej o 300%, natomiast postępowań powyżej roku o około 400%. Rośnie liczba osób tymczasowo aresztowanych, co może dziwić w kontekście tego, że pan Ziobro na konferencjach mówi, że przestępczość kryminalna spada. Podejrzewamy, że jest to związane z wytycznymi prokuratora krajowego odnośnie kierowania wniosków o stosowanie tymczasowych aresztowań. Rośnie liczba skarg na przewlekłość postępowań i coraz więcej tych skarg jest uwzględnianych. Jeśli chodzi o stosowanie europejskiego nakazu aresztowania, to w zeszłym roku było najwięcej wniosków skierowanych do krajów Unii Europejskiej, ale najmniej ich zostało uwzględnionych. Prokuratura pana Ziobry bardzo drogo kosztuje, dlatego że z roku na rok wysokość wydatków budżetowych rośnie i tak w 2015 o 82 miliony, w 2016 o 125 milionów, w 2017 o 378 milionów, a w 2019 o 700 milionów. Główna część wydatków to są wydatki na wynagrodzenia i na podróże służbowe, a chodzi tutaj przede wszystkim o dojazdy państwa z prokuratury krajowej do jednostki, w której tutaj pracują. Wydaje mi się, że więcej szczegółów będziemy w stanie powiedzieć na oddzielnym spotkaniu. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Jeszcze informuję, że jeszcze na tej liście do dyskusji
znajdzie się pan senator Bogdan Zdrojewski i przedstawiciel Krajowej Rady Radców Prawnych pan Ryszard Ostrowski. I to będą wszyscy mówcy. Bardzo proszę o zabranie głosu przedstawiciela Stowarzyszenia Adwokackiego Defensor Juris. Bardzo proszę. Panie Przewodniczący, bardzo dziękuję za udzielenie głosu. Dziękuję moim przedmówcom, w szczególności tym, którzy poruszyli kwestię obecności obywatela w wymiarze sprawiedliwości, ponieważ ostatecznie z zapaścią wymiaru sprawiedliwości i z tymi wszystkimi problemami mierzą się obywatele, którzy do sądów, do sądownictwa, do wymiaru sprawiedliwości zwracają się o pomoc i o rozwiązanie konkretnej sprawy, reprezentowani przez pełnomocników, zarówno adwokatów, radców prawnych, czy w innych postępowaniach inne zawody prawnicze. Zwracam Państwa uwagę, że doszliśmy do sytuacji absolutnie niezwykłej, mianowicie doszliśmy do sytuacji, w której wyroki w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej są wydawane przez osoby, co do których nie ma pewności, czy są prawidłowo powołanymi sędziami. Niestety w praktyce i to na najniższym szczeblu sądownictwa dochodzimy do tego, że obywatel, który staje przed sądem, zaczyna zadawać sobie pytanie, czy osoba w łańcuchu pod godłem i w todze sędziowskiej jest sędzią, jest osobą uprawnioną do wydania wyroku w jego konkretnej sprawie. Tutaj w szczególności dziękuję jednemu z przedmówców, który zwracał również na to uwagę, to chyba zarówno pan sędzia Żurek, jak i pan sędzia Markiewicz zwracali na to uwagę, że właśnie podstawą funkcjonowania państwa i podstawą funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości jest zaufanie obywatela do sądu i zaufanie do swojego własnego państwa. To zaufanie w wyniku pseudoreform zostało kompletnie naderwane. Doszło do ewidentnego ograniczenia prawa obywateli do sądu, wprowadzenia stanu niepewności, zachwiania dwuinstancyjności postępowań, o których już też panowie sędziowie mówili, zachwiania jawności rozpraw. Wartością nadrzędną wypowiadaną w imieniu Ministerstwa Sprawiedliwości stały się dwa słowa: pandemia i szybkość postępowania, którymi to słowami próbuje się przykryć i przepchnąć nocami przy okazji uchwalania rozmaitych ustaw covidowych, które nigdy nie powinny mieć wpływu na procedury kodeksowe, które są opisane w kodeksach postępowania cywilnego czy w kodeksach postępowania karnego, które to procedury winny być zawsze głęboko przemyślane, jakiekolwiek zmiany w nich powinny być skonsultowane szeroko ze środowiskiem, ponieważ te procedury wpływają bezpośrednio i przekładają się bezpośrednio na życie obywateli i na wyroki wydawane przez sądy. Kompletna zapaść wymiaru sprawiedliwości spowodowana jest w mojej ocenie również faktem, iż wiele set, jak nie 1000 stanowisk sędziowskich jest nieobsadzonych. Sędziowie, również ci, którzy zdają sobie sprawę z tego, co się dzieje, nie chcą brać udziału w konkursach na stanowiska. Z tego powodu Ministerstwo Sprawiedliwości znajduje pseudorozwiązania w postaci jednoosobowego rozpatrywania apelacji, co znowu narusza absolutnie podstawowe wartości konstytucyjne, jak również podstawowe wartości związane z zaufaniem obywateli do swojego własnego państwa. Również w imieniu Stowarzyszenia Defensor Juris mam nadzieję na kontynuowanie współpracy nad reformami wymiaru sprawiedliwości. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję panu mecenasowi Zbigniewowi Bakalarczykowi i teraz poproszę o zabranie głosu przedstawiciela Naczelnej Rady Adwokackiej, wicedyrektora Instytutu Legislacji i Prac Parlamentarnych, pana mecenasa Dariusza Golińskiego. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo panie przewodniczący za umożliwienie zabrania głosu. Tutaj chciałem wskazać też na inne aspekty, które były dotychczas podnoszone, z którymi oczywiście się zgadzam. Jednak zawsze, jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości przez okresy kolejnych kadencji Sejmów, zawsze było podnoszone, że system sprawiedliwości jest niewydolny, że sprawy są zbyt długie. Tutaj przypominam, że zgodnie z konstytucją sądy mają sprawować wymiar sprawiedliwości, a nie zajmować się na przykład kwestiami fiskalnymi, sprawdzaniem opłat, sprawdzaniem wymogów formalnych. Szkoda na to czasu dobrze wykształconych sędziów. Takie sprawy powinny być w ogóle oderwane od kwestii sprawowania wymiaru sprawiedliwości. Wtedy uniknęlibyśmy wzywania do uzupełnienia braków formalnych, multiplikowania jakichś postanowień, zażaleń, etc. I dzięki temu sędziowie mogliby się zająć tylko czym się powinni zajmować, to jest orzekaniem. Niestety wszystkie reformy, które były do tej pory prowadzone, nie dość, że nie rozwiązują tych problemów coraz bardziej stawianych wymogów formalnych, i nie odciążają sędziów od prac, którymi się nie powinni zajmować. Tu też wskazuję, jeżeli chodzi na przykład też o
szybkość postępowań. Szybkość nie jest jedyną najważniejszą wartością wymiaru sprawiedliwości, tylko też proszę sobie zauważyć, nie wiem, czy ministerstwo robiło jakieś przeglądy postępowań sądowych, ponieważ zdarzają się takie sytuacje, że sędzia w referacie ma na biegu 800 spraw. No trudno powiedzieć, że mając 800 spraw, że ten wymiar sprawiedliwości będzie sprawowany w sposób należyty. Dlatego też wskazuję, że oprócz tych spraw, o których mówiliśmy, przede wszystkim należałoby się też przejrzeć nad procedurami, żeby odciążyć sędziów i sądy od spraw, które nie są sprawowaniem wymiaru sprawiedliwości. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Wiem, że zarówno od pana prezesa Naczelnej Rady Adwokackiej, jak i właśnie obecnej tutaj pani mecenas Doroty Kulińskiej, jak i pana jest deklaracja współpracy w tworzeniu, że tak powiem, legislacji. I teraz kolejny adwokat, pan mecenas Michał Wawrykiewicz, przedstawiciel Stowarzyszenia Wolne Sądy. Bardzo proszę, panie mecenasie. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Dziękuję pani poseł za zaproszenie na dzisiejsze obrady komisji zespołu. Chciałbym państwu zwrócić uwagę, zainteresować państwa raportem, który przygotowaliśmy jako inicjatywa Wolne Sądy, 2000 dni bezprawia. Tu jeszcze jest kilka egzemplarzy tego raportu dostępnych dla państwa. Jest on również dostępny na stronie internetowej wolnesądy.org. Także w języku angielskim. Po co zrobiliśmy ten raport? To jest tak naprawdę chronologiczny zapis tych ostatnich 2000 dni od jesieni 2015 roku i teoretycznie ma to znaczenie wyłącznie historyczne, ale pokazuje to metody, jakimi posługiwała się obecna władza, zakres tej destrukcji, która została dokonana, no i też może w przyszłości, wierzymy w to, mieć znaczenie dla oceny i wskazania osób odpowiedzialnych za te czyny, które zostały dokonane w ramach tej destrukcji wymiaru sprawiedliwości i w ogóle destrukcji państwa prawa. Oczywiście taki sygnał od nas i chyba w ogóle od wszystkich środowisk prawniczych powinien iść, a także od środowisk politycznych, opozycji demokratycznej, że to nie ma być jakakolwiek vendetta, jakakolwiek zemsta, nieuczciwa odpłata, tylko to mają być ewentualnie procesy dotyczące odpowiedzialności prawnej przeprowadzane przez niezależną prokuraturę i niezależne sądy niezawisłych sędziów. Wyłącznie to nie ma być żadna odpowiedzialność polityczna sprawowana czy wymierzana przez polityków, a wyłącznie przez organy konstytucyjnie do tego przeznaczone. I taki powinien być, myślę, sygnał dla wszystkich, dla całego społeczeństwa. I druga rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to nawiązując do tej kwestii najważniejszej, kluczowej, o której dzisiaj mówili pan sędzia Żurek, pan sędzia Markiewicz, a mianowicie kwestii Krajowej Rady Sądownictwa i wadliwości powołań sędziowskich i awansów sędziowskich dokonanych za pomocą neo-KRS-u. No tutaj rzeczywiście to bardzo dobrze ujął pan profesor Markiewicz, że parlament polski musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czy akceptuje organ, jakim jest obecna nowa Krajowa Rada Sądownictwa, czyli neo-KRS, czy akceptuje go jako organ konstytucyjny, o którym mowa w artykule 186. Myślę sobie, że wobec orzeczeń coraz bardziej postępujących, kolejnych następujących po sobie orzeczeń, szczególnie europejskich trybunałów, ale też orzeczeń polskich sądów, w tym Sądu Najwyższego, nie ma już najmniejszych wątpliwości, że ta obecna Krajowa Rada Sądownictwa nie jest organem konstytucyjnym, który może skutecznie składać wnioski o powołania sędziowskie i o awanse sędziowskie. I w tym kontekście przychylam się absolutnie i my też jako Wolne Sądy przychylamy się do tego stanowiska, które prezentował pan sędzia Żurek, które prezentował pan sędzia Markiewicz, czyli najpoważniejsze środowiska sędziowskie, o tym, że wszystkie te około 1000 nominacji i awansów sędziowskich są wadliwe i one nie mogą pozostać w obiegu prawnym na najbliższe lata, ponieważ chociażby, pomijając kwestie aksjologiczne,
ze względów praktycznych spowodowałyby tak gigantyczny chaos i tak gigantyczne narastanie problemów funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości, że nie możemy sobie jako państwo na to pozwolić. Trzeba tę sytuację przeciąć, naprawić i pozwolić, aby system wymiaru sprawiedliwości mógł normalnie funkcjonować. Jeśli nie, zafundujemy sobie na następne 25 lat po prostu taki zator wymiaru sprawiedliwości, bo każdy pełnomocnik, każdy adwokat w postępowaniu, w którym występuje neosędzia, tudzież brał udział w wydaniu orzeczeń, będzie składał stosowne wnioski procesowe, chociażby ze względu na swoją staranność wykonywanego zawodu, aby podważyć to, co wydał taki sędzia, czy też wnosić o wyłączenie takiego neosędziego. I po prostu ta sytuacja spowoduje taki zator wymiaru sprawiedliwości, z którym sobie nie poradzimy w żaden inny sposób. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo panu mecenasowi Michałowi Wawrykiewiczowi i poproszę o zabranie głosu pana mecenasa Ryszarda Ostrowskiego, wiceprezesa Krajowej Rady Radców Prawnych. Bardzo proszę, panie mecenasie. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Dziękując za zaproszenie, przede wszystkim w imieniu samorządu radcowskiego deklarujemy dalszą współpracę z Parlamentarnym Zespołem Obrony Praworządności. Przyjmując zaproszenie i ciesząc się z uczestnictwa w dzisiejszym spotkaniu, czytając na jaki temat to posiedzenie ma się odbywać, mamy dwa elementy. Mamy diagnozę i receptę. Co do zapaści, wszyscy na tej sali są zgodni, że ta zapaść jest w polskim wymiarze sprawiedliwości i można byłoby podawać tysiące dalszych przykładów, jak chociażby wprowadzony w ostatnich dniach sposób systemu doręczeń dla pełnomocników także. W związku z tym kwestia diagnozy moim zdaniem jest ewidentna. Najistotniejsza jest kwestia recept, które także w tytule dzisiejszego spotkania są. Bardzo wyraźnie na ten temat mówił i podzielam te zdania pan profesor sędzia Krystian Markiewicz, który mówił zarówno o konieczności wizji systemowej, jak i zagadnień procesowych, nad którymi należy pracować i które należy pokazywać, bo proszę państwa, dużo mówimy tutaj jako prawnicy o systemie sprawiedliwości, natomiast popatrzmy przez pryzmat obywateli. Obywatel nie zawsze z faktu tego, że ma wyznaczoną rozprawę za 2 lata, wywodzi, że to jest wina pana ministra Ziobro. My musimy dotrzeć do społeczeństwa i pokazać tą wizję systemową, jak i sposoby naprawienia poprzez poszczególne instytucje procesowe. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana senatora Bogdana Zdrojewskiego. Poproszę o zabranie głosu pana senatora Bogdana Zdrojewskiego. Bardzo dziękuję. Przede wszystkim panie przewodniczący, gratulacje z okazji tego dzisiejszego posiedzenia. Jak widać rozmaitych patologii mam tak dużo, że spotkanie posiedzenia potrzebne będzie dość szybko kolejne, aby postarać się przynajmniej wyczerpać listę tych nieprawidłowości, które są przedmiotem obserwacji różnych stowarzyszeń. Ja od razu powiem, że pracując w KRS-ie miałem kilka razy okazję opuścić to gremium. Nie uczyniłem tego dzięki wnioskom duetu Piebiak-Nawacki. Ten duet próbował wykluczyć mnie z kilku konkursów, w których brali udział, w tym jednym przypadku skutecznie. Skutecznie wykluczył mnie pan Nawacki z konkursu, w którym brał udział. Mam wrażenie, że to jest też dobry pretekst do tego, aby odwoływać się od orzeczenia składu konkursowego w tym konkursie, ale to tak na marginesie. To, co jest dla mnie istotne i o czym chcę powiedzieć, to tak, po pierwsze przestrzegam przed używaniem dużego kwantyfikatora czy też wspólnego mianownika dla wszystkich tych osób, które startują w konkursach od kilku lat. Obserwuję te osoby, one się dzielą na 3 grupy. Pierwsza grupa to są przeciwnicy obecnej władzy i obecnego KRS-u, ortodoksyjni, mówią o tym, nie obawiają się i tracą oczywiście szansę na awans. Jest grupa, która jest oportunistyczna, konformistyczna, stara się za każdym razem przedstawić swoją kandydaturę w kontekście akceptacji obecnego systemu prawa i bardzo często awansują.
Jest największa grupa, która stara się unikać odpowiedzi na pytania polityczne. One niestety, powiem od razu, bardzo często w konkursach dominują. I to jest grupa, która jest z naszego punktu widzenia o tyle ciekawa, że to bardzo często są bardzo młodzi ludzie. Już pomijam samych asesorów, ale w wielu wypadkach jest to po prostu chęć dokonania awansu zawodowego wynikającego z ciężkiej, naprawdę ciężkiej pracy wielu osób w wymiarze sprawiedliwości. Więc ja przestrzegam przed taką etykietą bardzo silną i jednoznaczną, bo za tą etykietą kryją się różne osoby, różne sprawy, różni ludzie, różne doświadczenia i to jest jedna uwaga. Druga, cały czas protestuję na komisjach konkursowych przeciwko pytaniom, które są pytaniami politycznymi. Podam dwa przykłady. Pierwszy przykład to jest bardzo często zadawane pytanie o stosunek kandydującego do określonego sądu, o stosunek do Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. Od razu powiem, że jeżeli odpowiedź jest prawidłowa, czyli że Izba Dyscyplinarna nie jest sądem, to taki kandydat traci szansę na pozytywną ocenę. Jeżeli odpowie, że jest inaczej, to tą szansę utrzymuje. Bardzo często padają pytania, czy pan, pani, uzyskując pozytywną decyzję KRS-u, odbierze nominację od tego prezydenta, czyli prezydenta Andrzeja Dudę, czy też nie. Jeżeli ktoś się zawaha, dostaje najczęściej negatywną ocenę. Pominę też jeszcze jedną kwestię, która jest bardzo istotna, patrząc na właśnie stopień upolitycznienia, że te skutki mają bardzo istotne znaczenie na zewnątrz tego całego procesu. W ostatnich konkursach do Sądu Najwyższego mieliśmy bardzo interesujących kandydatów. Panią Lewandowską, pana Czeszkiewicza, panią Jerzewską, osoby o długoletnim stażu orzeczniczym. Niestety otrzymali oceny negatywne. Natomiast zarzut wobec niektórych osób był taki, że za krótko orzekają, bo zaledwie 10, 11, 12 lat, a tymczasem w innych konkursach uzyskiwali awanse, akceptację osoby, które nigdy nie orzekały. To pokazuje, z jakim gigantycznym problemem mamy i jak wiele rzeczy trzeba odnotowywać, aby potem tej pamięci naszej można było odtworzyć nie tylko mechanizmy, ale szczegółowe sprawy konkretnych osób, które z rozmaitych powodów, często politycznych, zostały, krótko mówiąc, poszkodowane. I odwrotnie, osoby, które bez kompetencji, bez doświadczenia, ale z takim oportunizmem wobec obecnej KRS, krótko mówiąc, awansowały. Ja to mówię na marginesie, bo tych spraw jest oczywiście bardzo dużo, ale jeszcze raz chcę podziękować panu Piotrowi, przewodniczącemu, za dzisiejsze spotkanie. Wydaje mi się, że konieczne będzie kontynuowanie obecnej dyskusji, bo tych patologii rzeczywiście jest zbyt dużo, aby objąć je jednym takim spotkaniem. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo, panie senatorze, za te informacje z KRS-u, bo one są też dla nas bardzo interesujące. I ostatni dyskutant w dzisiejszej naszej konferencji, spotkania naszego zespołu, to jest pan Patryk Wachowiec, przedstawiciel Forum Obywatelskiego Rozwoju. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zaczęliśmy nasze spotkanie od danych, statystyk, sprawozdawczości, tego, jak sądy wpływają na gospodarkę, jak gospodarka wpływa na sądy i odwrotnie. Ja bym chciał trochę pociągnąć ten wątek, mam nadzieję, że zmieszczę się w 2 minutach. Też z perspektywy trochę międzynarodowej. Mówimy o przyszłych orzeczeniach TSUE, Trybunału Praw Człowieka i tak dalej. I oczywiście prawo międzynarodowe, które nas wiąże, nie zakazuje nam reformować sądownictwa. Myślę, że wszyscy się zgodzimy co do tego, że kiedyś w przyszłości to nie ma być tylko powrót do tego, co już było, czyli do tego punktu zero, tylko coś więcej, prawda? Sądownictwo na miarę trzeciej dekady XXI wieku, która właśnie się zaczyna.
I tak jak mówiłem, prawo międzynarodowe nam tego nie zabrania, z tym, że musimy wypełnić pewne warunki brzegowe. Musimy zachować niezależność sądów, musimy sprawić, aby te sądy były postrzegane przez społeczeństwo, przez wszystkich uczestników obrotu prawnego jako niezależne. I co istotne, w ostatnich orzeczeniach Trybunału Sprawiedliwości z tego wynika, że ciężar dowodu, udowodnienia tego, że są jakieś obiektywne powody, weryfikowalne, mierzalne, tego, aby reformować sądownictwo, pozbyć się jakichś sędziów, jakichś członków wymiaru sprawiedliwości w ramach tej sanacji ustawodawczej, o której mówił pan senator Kwiatkowski, czy też poprawić sądownictwo w inny sposób, no on jest na ustawodawcy. I to nie w momencie, kiedy my zostaniemy pozwani przez Komisję Europejską do Trybunału Sprawiedliwości, tylko na etapie postępowania ustawodawczego. Musimy przedstawić obiektywne powody, ocenia się dobrą wiarę ustawodawcy w reformowaniu sądownictwa itd., więc ja uczulam też tutaj parlamentarzystów na przyszłe projekty ustaw zmieniające wymiar sprawiedliwości, że muszą pokazać w uzasadnieniu, w ocenie skutków regulacji rzeczywiste, mierzalne powody, dlaczego tak robią. Myślę, że projekt zmian w ustawie o Krajowej Radzie Sądownictwa i te konsultacje, które się w ubiegłym roku odbyły, jest dobrym prognostykiem na przyszłość, ale też zwracam uwagę Państwa na ten wymiar właśnie gospodarczy. Uzasadnienie projektu ustawy, ocena skutków regulacji zawiera też ten swój rozdział dotyczący skutków gospodarczych. Była sytuacja sprzed kilku lat, kiedy to w Ministerstwie Sprawiedliwości powstał pierwszy projekt zmian w ustawie o Krajowej Radzie Sądownictwa, gdzie w ocenie skutków regulacji urzędnicy ministerialni wskazali, że zmiany naruszające, upolityczniające Krajową Radę Sądownictwa będą miały swoje skutki gospodarcze i skutki międzynarodowe. Za to spotkały tych uczestników reperkusje w ramach Ministerstwa Sprawiedliwości, ale też pragnę Państwu zwrócić na to uwagę, żeby ten aspekt gospodarczy wpływu sądów, wpływu procedur też brać pod uwagę. Oczywiście do tego potrzeba wyspecjalizowanych organów, potrzeba danych oczywiście i też to trzeba wiązać z tą praktyką otwierania danych. Pani Alicja Defratyka przedstawiła dane uśrednione, jedyne, które były dostępne, ale my na przykład nie możemy zrobić porównań między poszczególnymi sądami. Czy sądy warszawskie są lepsze od sądów krakowskich i vice versa. To wszystko jest skanowane w PDF-ach, my nie możemy tego odczytać. Gdyby chcieć zatrudnić jedną osobę, która by spisała te wszystkie formularze, te wszystkie sprawozdania, to by to trwało naprawdę wiele miesięcy i na to też warto zwrócić uwagę, bo to jest w interesie, myślę, obywateli i wszystkich stron postępowania. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim, którzy chcieli wziąć udział w naszym, ale przepraszam, już lista została zamknięta. Mamy za minutę konferencję prasową. Niestety musimy kończyć. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim. Starałem się udzielić głosu wszystkim, którzy się zgłosili w odpowiednim czasie. Także bardzo jeszcze raz dziękuję. Szczególnie dziękuję koleżance Kamili Gasiuk-Pichowicz za szczególne zaangażowanie w dzisiejsze posiedzenie. I chcę Państwa poinformować, że kolejne nasze posiedzenie odbędzie się 30 września. Tematem będą problemy związane z prokuraturą, czyli kwestie związane zarówno z sytuacją w prokuraturze, jak i pomysłami legislacyjnymi na rozwiązanie tej także zapaści, jaka jest także w wymiarze sprawiedliwości obecnie. Bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję i zamykam posiedzenie Zespołu Obrony Praworządności.